Manenga keke. Tau tala foi ma le fai tete. Wa foi ro ma malu mai. Le mauta lea. Suar sunga le fa famenga ta lang. Fia foi le patua ya fai ono. Lai ke sale patu. Mal malu le no foi tua inga ya fuata. Ya bele leo fata wa. Tau talanga abe ai fai masui ora fio ma tale le fio tua ya to fai ono sunga fa fenga mala ai sa patu ma tu te fa fei lo ai tua e pa ia la silasi le vai ka fa fai le fio lo fio i le tai tai lo fio la au le mali tua maro tu malo tanto le pa ia la valea le fio ai ngai lua le ainga sa toa le ainga sa mari toa ona nei itula o tu mate te tu poi fa fatu o mamalu le mota I fatu ia le madu o mamalu foi le mota I tapu tota le mota I lolo niwe o do le a fi ai tapa au le nu ma foi sea o na o leo to ai tau nu le vaenga fa fai le fa to tua le tua sa mo o tasi I lau fanua o le fale Vaimauga o le mama o tele sa ma to tala I o le tua maleanga fa sa mo e au pea no tato tulia be tulia le tata tato ave le fa sao ya manuvao e tapo ia o to faiva o le ala lea talo atu maleanga fa lo ale lo sunga fa fenganga lo sunga yese wele
mo se talo e amatali ai man tatu fulonga le nei aso me le nganga whaloalo. Le mamalu ma le paia ua poto na ua fia ma le taitai sui uma o le tatou vaenga whaupu whai o le fast mai tatou uma ua poto le nei tae au mātango fie le nei wha moe o maia se i o tatou wifo ma tāpuai i le atua tatou pepese i le pese o le anganga paia pese fitu se fulu ma le fitu a fio mai a Yesu e ina fio mai ua nau te leia te oe o ma tolo tone i Yesu fa moe mo le fa aula o le la lo la ngine I apule pe amai se ia so o atu no e oli te le ai mata a fi o mai e pu le ai umane I e va uma le va vai ma mi o ma se Yesu e na o e olo ma to fa moe le fa ola o le la lo la ngine I apule pe amai se ia so atu nu e oli te le ai matu I amato au na tu ai ma faia au fe tupu ma velo malo ia tu talaula Yesu e na o e olo mato fa mo le fa aula o le la lo la ngine ia pule pe amai se ia so atu nu e oli te le ai mato tatou whaalatalata I le atua le talo le atua whaavavaue o lou alo mai ma lou mātou whaasanga atu I au whafonga I le nei tae au o se wheso taunga ua whausia I le alofa ma le alofa muti vale uma lava o la ua fio a wa o lou alofa lea ua mātou malu ai a mātou tau mo whainga Whesanga inga sa whea ngai ma lau waenga wha upu whai. Lo walofa lea ua mātou mawai le toa fi le mu. Lo walofa o e tai mai e au na nei. Mai lava I le tai se I o lava I le loa. Wha apea fo I le nei tū mālo mai maunga te tele mai lātou uma ua mātou poto. Ua mātou whesila whai. Ona o le alofa le ma vae ma le anga le lei o la ua fio. Whaafetai lau puipuinga, whaafetai lau tausinga. O mātou wa aia le maa losi ma le soifua lau le lei u whei loa I le nei tae au le fia. Ua maua ai le nei e wanoa e whaasoa hai ai e wātau mo whainga. Mo le lei
ma le angai luma o mātou tangata. Whaafetaia walau e saunia, wal wha mau popoina le nei wha moe moe. Ia maua se malama lama ma le silafia, o le tū māloma o mātou tangata. Ta pena ina ai se fina ngalo I whai ngā filifili ngalo watu nuu. Whaafetai le tō whaama le moe. A o le poto ma le ata mai o le malosi wa e li lingi mai. Ua mawhai e ona fausia fuafuanga ma anabatau. Sa lau li liu ai le tō whasa ili. La wase lumanai manuia o Samoa. Whaafetai au awhionga pa ia o le sulu I o mātou vai ma le malamalama I o mātou wala. Vi ia lau awhio I lo wanganga pa ia lo mātou fesoa soa ni sili. Sili sila mātou whaafetai. So I fua ato o tō au whaalia. I le ofo ina mai o Yesu ke riso lo walo pele. O lo walo whae le mawai na ia mātou maua. Maola I o manuia. E a mata atu nei e o le whaamavau. Mātou te whaalata lata atu. E le ialu loa o mātou whaatinonga I le nei asu. Wa e sila fia o mātou a leu ma whaale tonu. Mātou te tautino fo I mātou intangatele ato o toa I o uluma. O mātou le sāwa vali e tusa ma lau fina ngalo. Wa e alofa ina I mātou le alofa e sili o na ato o toa. O mātou le whaali atu le alofa isi o mātou uso a tangata. O mātou wa mio wa le tusa ma lau sila whanga pa ia. O mātou le wha maoni. Mātou wha moe moe lo mātou ma losi ma le potu. O mātou le wha lango lango I lau wha sinonga mo I mātou. Le li e le ise iso I mātou. Sao ato atoa I o luma. Ua mātou te talo. Wha ma wha ngalo I mātou tai toatas. Wha ngalo mātou tai tai. Wha ngalo lo mātou I fonga umanei. I le toto pa I o Yesu ke riso lo mātou a li ima le whaola. Wha manuia lau o fio le tamā I le wha moe moe. O le wha tua tua I Samoa o tasi le nei tae au. Mo e sila fia le nau nau ta inga o mātou loto. Ua mātou la lafo atu I lau o fio. Wha pa ia ma wha manuia. E te fili fili ma sao nia o mātou tai tai. A wā le tau aveina o la mātou mālo. Wha manuia na tāpenanga uma. Wha manuia I la tō uma o e ua vema tai tai. Maua le tō wha mai lau o fio. Wha tupuina le alofa wha maoni o tangata. Ina ia maua manuia mo lo atu nuuma I mātou uma. Wha manuia I la tō uma o lango lango sua. Wha manuia le tāpua I ngā āina manuu. Ia iai fo I le tō file mua la o fio tamā I sauni uninga uma. Musu musu ina e lo wanganga tai lo wanganga. E I uai tau mo whainga uma I le manuia. Mātou langona pea tamā o mea uma wa e whaia. Ia whai lava lea ma vi inga o lau o fio lo mātou tau mo whai atu. Wha manuia se o mātou tū mālo ma lo mātou atunu atoa ma lana whai ngā filfilinga. Tā penanga le li pule ma le ofisa o whai ngā pālota wha pēr ma tā ngā luma o whea ngai. Mo le whai ngā filfilinga lo atunu. Ia iai lo toa fi le mū. Tātou ma lau o fio le nei asu. Wha ma malu au anga le nei. O mātou te tālo ia whātasi mamana o lilo I o mātou loto o fwoi nātu. Lau o fio e te whaia mea mātou te manui ai, au au lava o mātou loto. O no lo suafa Yesu. Amene. O le whaitau ina o a fionga pa ia lo tātou atua. Tusi filifilia mo le nei aso e tusi al whasinonga tusi whaitau aso. Luka. O lona mataha upo se fulu ma le ono. Whai upu se fulu iwa le tolu tasi. O te whaitau ina nisi o whai upu. Whaafafonga ia, o nisi o awhionga pa ia le atua. O le tasi tangata mau oa, ua ofu le ofu pāuli. Ma le ie wawae. Ua tali le leia lava ia i aso uma. O le tasi tangata mativa fo ia ingoa ia la salo. Ta atia ilono whaita toa ua lilo I le papala. Ua manao tele ia e ai. I mea na pa uifo le lao ai ale mau oa. Aua o mai uli. Ua eto I ona papala. Ua o fo ina oti le tangata mativa. O na vea lea o ia e a ngelu le fatafata o apera amo. Ua oti fo I le mau oa. Mau tanu. Ua I se oli. Ua whaatau ngā ina. O na te pa e ai lea o ia. Na I loa ma mau atu ia apera amo ma la salo I lona fatafata.
Ua langa te foi o ia ua fai atu. Lo tama ai. A pere amo. Ia e alofa mai a te au mai e awina mai la salo. Nā te fufui le tumu o lona tamatama I lima I se vai. E wha malu lu ai lo nei lau faiva. A wā ua o pua ngā le mumu o le afi nei. Ona whai ane leo a pere amo. Lo wata li ie. Ia e manatua. Na e maua au mea le lei lo o langa. Na maua fo I la salo mea le anga. A ole nei. Ua wha oli ina o ia. A ua pua ngā ina o e. Whamanuia mai le li il tātou whaitau ma whaalongolongo ia nā fionga pa ia. Tu maua te lona vihi inga nei ma so umai o le whaamavau. Ma whauwhaunga whaalea nganga. Whaamalosi au ma taita ina o le tātou whaamoe le suafo le tamā. Le alo ma le nganga pa ia. Amene. O le manatu au tua le aso le nei atu sama le whaasinonga le tusi whaitau aso. O le mau oa ma la salo. The rich man and Lazarus. Le mau oa ma la salo. Whai mamatua le whai upu e luas fulu ma le lima. Au manatu whaalea nganga. Whai ane leo aper amolo watali ie. Ia e manatua na e mawau. Mana e mawau mea le leilo o langa. Na maua fo ia la salo mea le anga. A o le nei, ua wha o le oli ina ia, la salo. A ua pua ngā ina oe. Le mau oa. Mau oa ma la salo. Al manatu au tua le vai aso le nei. E tu se fai tau aso. O lau wha mua. O mea e tātou te wha mua. I mea tātou te whaia. I le fai tau le wha ta oto le nei. Fōlinga mai, e li lifa le wha ta oto le nei a Yesu. O Yesu e ona le wha ta oto. E li lifa I le mau oa. Mai fai upe se fulu ma le tolu. O le whata oto le nei, I le moli maua luka. E nā o le tolu a fai upu ea ngai ria la salo, le tangata mativa. Se fulu fai upu ea ngai le mau oa. O le mau oa, o le tangata malosi. Tele lo na malosi. Tele le oa, tele le atamai, ma le poto. I le soifuanga le nei. Tangata foi ua tele lo na fia I mea ua maua le lalolangi. E leo taha uasa na anga sala. E leo upu ia fo ia Yesu le tele wana mea na maua. Le ai. Pau ale mea ua pau le mau oa. Ua au noa mase alofa. O whainga ia wha alea tua. Ua noa ma le alofa. Ua whaatau waalana waai I le isi uso a tangata. Ua ama lana waai I le tangata vai ma le mativa. A fua atu la I le tala le nei. E ai le leile mau oa. Ma te la ina le tangata mativa. Te le mea ai matau mafa I lona a inga. E la e le leile mau oa I ofu taungata. Ai le aini lava o le tangata mativa. E ola malolo ina le mau oa, ai papala atoa le tino le mativa. E malu puipuia le mau oa I lona fale. E le ai se mea e malu puipuia ai le tangata mativa. E oa I uli ta solo I le ala. Ua lata ane eto papala o le tangata mativa. O le mau oa ma le mativa sai totonu o le whanua e tasi. O lumo le whaitotoa o le mau oa, o loo taatia ai. La salo le tangata mativa. Peitai, e le ai se feso ta inga le lei I le alofa. Le ai se ama na ia po ni upu le lei, ma se whaasanga inga alofa I le vā, o le mau oa ua maua le malosi ma le mativa. E ui ina tele ana mea malo na malosi, noa ma le alofa. Tele ufai upu wata ua ai le mau oa, e a ngai I lona pua ngā, ona o lona lea lofa. Wa tātou I loa lei unga o le tala le nei, wa I ui pua ngā o se oli, le mau oa I lona lea lofa. Fo linga mai le whata oto le nei a Yesu, e le aise au ngā o le tele o le malosi, o le o langa le poto, le iloa ma le mamalu, ai mativa I le alofa. Mativa I le ola fe so o tai ma le wha amawhana whana atu. Lua,
E le I longa le tangata I le tele o ana mea ma le oa, ma le maa losi. Ai longa le tangata I le lalo langi, a toa ma le langi, ina ua tumu I le alofa. E longa I le tele o lona alofa wha maoni. Tolu, o le fina ngalo o lo tātou matai sili o le langi, ia tātou wā lo lofa I mea uma ua tātou whai. Tātou wā lo lofa I lo tātou tausi, I lo tātou mā losi o tātou maua. Ia amana ia ai isi uso a tangata. Whā, e le fia le keriso I lo tātou le a lo lofa atu I isi. I le sila le langi, o le mea lea na to I lalo ai le mau oa ma le tangata mā losi. Ua ia lea lofa I ana whaatinonga. Onga fo ia le tala le ia Paulo. O le nei, e tu mau le whaatua ma le whaamoe ma le alofa Korinito. A o mea e tolu, o nā mea e tolu o le sili o nā mea o le alofa lea. Nau ta inga leo le apostolo ia Korinito, whaatu mauina le alofa o whainga wha lea tua I lo lato wola yasu taitasi. Au le nā tua fo I leo lea tua, o le alofa. Mua le Ioane wha whai upo e walu, o se ua lea alofa. Ua le I loa e ia lea tua. A wao lea tua o lea alofa lava ia. O le ino I lo nausu. O loo I le pou liuli o ia. O loo savali fo I le pou liuli. E le I loa fo I e ia le mea ngai ai. A ua whaatau wasoina o na mata. Tu sia e taitai o maa lol tau pulenga Peretania. Ina ua whaatoa lava le taua tele mua o le lalolangi. Na whai eise tusi na ua lātou mōli mauina le leanga ma le pua ngā o le lalolangi o no taua. Na manatu ai taitai o maa lol tau pulenga. Ia tau fia misa ma whewaiwae inga. Tau fia ai nei pua ngā ma le mautonu o tangata. Whai mai nisi o upo le tusi o lo mia I le sulu Samoa, te sema tasiiva ono. Ua mātou mauti noa, ua le lava le au ina o tangata, po le poto I mata upu lo loto wha le lalolangi. Po le poto I mata upu wha le malo. Po le manuia I le wha putu ngā oa. E ui ina le leia mea poto, le au ina, o le wha putu o oa. Ai lei mawhai o na avea mawha vai tonu, o le manuia o se malo, po o le lalolangi. Pe a whaatua I le losi o nei mea. E le mawhai o na ausia mea sili o na loloto, sili o na manuia, se ilonga ua maua enu umale nganga o le finangalo alofa. O le nā nganga, o le whea alofani le vāo tangata manu, e ao na whaavai ina I le mana whaalea nganga o le alofa o le atua. Pea o ina talia e tangata le atua o le tamao tangata uma, ma le finangalo alofa o le atua I le lalolangi. O le a maua I le lalolangi le whaavai moni, e toe teu le iai le o langa o tangata uma. A toa manuu. Sa inia le pale mia o kānata, pale mia o Peretania, Australia, South Africa, Newfoundland, ma New Zealand, ina ua whatoa uma le taua mua. O le tua lalo lea, ma se wheau fo I lea mo I tātou, whaatua Samoa ua tasi. Ia tu mau le whesota inga le lei, e longa o e I lo walofa. Ia tu mau le whealofani. Ia tu mau le whealofani o Samoa. Ia tu maule nofo le lei o tangata male atu nuu. Ia tātou anavatau. Whaalau I loa ma whainga whaavai o le manuia le nā. O le vāo la salo ma le mauoa, o le whailonga o le vā tangata. Ua le tausia I le alofa. A o le aonga, ia tausia I le alofa. Ma le whewha mā whana I teimi uma. O le tātou mālosi anga lea. So se mea tātou te whai, ia iai lea lofa ma le toa fi le mu o lea lii. E le I longa I tātou le mālosi po le poto ma lea tamai, e I longa ina ua wha ofu, fausia I lea lofa, malu puia, wha maa whana mai mana nofo wha atasi le toa fi le mu maisi, e I longa I le wha ali atu I upu, ma wha atinonga o lea lofa.
whaafetai tele mo le nei wha moe moe. Ma lo le tō whāma le moe ma natu natu. Pau ale nei o le tua lalo a le tala le lei. Mai tau wina wha lau I loa I le telo vaenga wha apufai umo nei aso. Ua tele ai le whelaulau wai. Tele le tusi lima ua lafu ai ma upu maso a wha atupu ai le vā tangata le atangia se alofa. O le whi au leo le tala le lei. E le mawhai ona au sia mea sili ona loloto. Ma sili ona manuia. Se ilonga ua maua e tangata umalea nganga o le finangalo alofa ma le toa fi le mu. Ia tao ama pea. I le alofa I le uso a tangata. E o fo I e lango sua. Ia whai malu o tau whaiwa. Aua ne I umatu. Ai vā ai o tātou tangata mo tātou a inga. O le whi au na o le tala le lei mo I tātou. Ia tātou mana tua le lei, o se wha vai le lei lea pi o na o mai o le tala le lei. E I longa le tangata I whainga ma upu wa tumu I le alofa. O lo tātou manu mā lo le nā. Tātou te pua ngā ina. Tātou te le toa fi le mū pea. Pei o le mau oai lo na mā losi. Pe a le aise alofa. O le alofa e lava atia ai mea uma. E tu mau ai I le fi le mū ma manuia o le atunga. Fai mai upu a Ioane o se alofa I lona uso. Ua tumu o ia I le malama lama. E le ai fo I se mea e tausu ai o ia. E malama lama. E tausia. E iai le atua. A wā o le atua o le alofa. Yesu ke riso lo na alofa na wha mangalo. Na tumu ai le toa fi le mua o na tangata. Le alofa lea I longa I luma o le atua. Na tai pea I le atua. O lava I le whepo ma le sasa. Na o le sa tauro. Wha atino I na pealo na alofa I o na tangata. Na ia wha atasi ma le atua. Ua tātou mau ai le ola ma manuia o le atua e whaava mau. Ia manuia tele lau a whionga le taitai, ma le vaenga wha upwhai o le fast. Wha manuia le atua I taulu manga uma o le a whea ngai ai. Taitaina le atua lo tau soifua ma le ola. Tupu le tō wha mai le langi. A wā manuia o Samoa. Manuia le tātou tū malo. Manuia Samoa I lana whainga filifilinga. Ona o le alofa e le mawai o Yesu. Amen. O le a tātou pepese I le pese iwa se fulu ma le valu. Pepese tātou I lo tātou watua ina whaafetai I lo tātou wali o lena maliu e whaamama ina I tātou manei ai lo tātou leanga Alleluia Vafetai lo tātou atua Fetai a Yesu o lo tātou whaala e sau I lunga I le malo mama lu o e tali tonu I lona lofa aua ua fautu alo tātou wha Aula mo e salamo ma ua fatu watu Alleluia Fafetai lo tātou watu Fetai a Yesu lo tātou whaala Mātou whalongolongo tamā I lau tala le lei mo I mātou uma
ina yo mātou maua ile mana e whaatino ina ailo finanganga. Li lingi o manuia ile nei wha moe moe ia iu ile vi inga o la ua fio. Tu mau mai le manuia o la ua fio le atua le tama le alofa sili ese o Yesu ke risolo mātou a lima le whaola. Le mafutanga le mo tu sia ma la ua fio ngā paia. Tuli loa ina ai wha moe moe o le vaenga wha au pufai o le wha tua sa moa ua tasi. Tuli loa ina ai lau wha nau le lalolangi atoa. Nei maso o mai o le wha vavau lava. Amen. Moli atu le whaaftaitele lava I lausunga le whaafengainga I ese lotu wele mo le tāpenanga mātango fie o le whaau tau moli mai le langi. O lele o motu le vasa le sui ngā ula ngā I papa. Ma ua le fo iwa te tala mai le au afa mai le langi e ala I le whafonga tau moli o le tala sā lea. Na mātou whapea lea, ia o upu lavai, I le tanga lapa le tama, o le ato ngie, a I manu o whaiva, fusi lapa momoli la au I fonga, ma o lea wa tau le tini le whatatou wha moe. Whapea lea o se mātou wha mtalanga, ia o le alofa e atangia, le ua whaafonga mau le fionga le taitaifono ia e tainane fo'i le au malanga nei whaatuatua I le tua sa mo tasi sui whaoriori uma. Ma ua vea le maoso e malama ai le sila ma ia fua le upu le tala e fua fo'i le winga tau ave wha malo whai o le whaiva. Ia pe leo se mātou whaamtalanga o le atau mawhai atu lo tātou ainga. Ia ua fo'i yo whaiva Tofi e pei o na iai, vāwhenga iai ma le tātou awhio anga nei. Ia vaiala, ia o le atau mawhai atu. O le au sunga le taitai o le sauninga ua tāpena ina e le tātou taitai fono. Ia mo le tātou ainga o le whaatuatua le tua sa mo tasi se mea alofa e awhe ta la. Taitai o le sauninga. E le ta ia I fale, ia le susunga o le whaao fo'i o le kalesia e whakasa ona mātou te mauti noa o lo tausi tutonu o le tātou I Itumalo. Le susunga ia ene fatu le sa o lau mea alofa le 5 se lau ta la. Lo tātou mafuta fo'i ma le susunga I le epikopo aviata e tolu se lau ta la. Ia o lea la atau whaasolo atu nisi o mea alofa mo le sunga fo'i le tātou taitai o sauninga.
ua alofa mai ia le o talaki o le tātou sui taitai lea mo le sunga le taitai o le sauninga e lua se lau tāla. Me alofa lea mo moli mai a Mulipola ana Rosa ale Molioo mo lau sunga le taitai o le sauninga Iese Wele tolu se lau tāla. Whapea fo'i me alofa mai a tō mata Nora Leota ia mo lau sunga le taitai o le sauninga ma tō mata Nora lo o tau mawhai mailo na sā i le ano a maalua o le Itumalo le na. O moli mai fo'i le me alofa a le afionga ia tila fono David Hunter o ia lo o whai masui o sa lenga tasi a le tamalava o le manawha mo lau sunga le taitai o le sauninga e 5 se lau tāla. Moli atu fo'i le mea alofa lea mai a vaa o ao salu o le tama fo'i o le tolu se lau mo lau sunga le whawhiangainga. Tolu se lau tāla, moli taitai. Whapea fo'i le mea alofa mai a fiu, whaolatane, Bonifacio Vasa, o lo tauwa mai i le Itumalo o Palauli lua e 2 se lau tāla. Mo le sunga le taitai o le sauninga. Mo le sunga i le epikopo ia aviata, me alofa mai a fiu, whaolatane, Bonifacio e 2 se lau tāla. Umoni mai fo'i le me alofa e le afionga le tātou sui taitai fono, le talainga ia to e lupe, o molinuku o ne semo, mo le afionga i le toe ina, fatonu, reven, e ne fatu le sā. O le me alofa e 5 se lau tāla. Ua tau au mai fo'i e to e lupe pou o ne semo, le 5 se lau tāla mo lau susunga le taitai o le sauninga. 5 se lau tāla. Mai ato e lupe lava mo le susunga ia semi kueva o le whawhiangainga taulangi o le whakasai mo taa le mea lofa 3 se lau tāla. Mai la fionga ia fui mapoao, birth on a semo, mo le susunga le whawhiangainga le whakasai mo taa, se toi whasao atu. Mai le fionga ia le ulua ia lii, fui mapoao, birth on a semo. E tolu se lau tāla o le sui whaolioli mai lo tufanga, mo le tātou whaite au e whakasai mo taa. O momoli mai fo'i le mea lofa e wha se lau tāla mai le talainga ia ape le muenga sofara mo le taitai o le sauninga e wha se lau tāla. Ua tau au ina mai fo'i e le afionga ia amitu ana i Roma o le sui whaolioli mai i vaisingano numera tasi le tolu se lau tāla mo le taitai o le sauninga tolu se lau tāla. Ua alofa mai fo'i le afionga ia tanga loa tele pali pasi poloa o ia lava o le sui whaolioli mai sa nganga wha mo lau sunga i taitai o le sauninga tolu se lau tāla. Ia ua alofa mai fo'i ia le afionga ia tila fono David Hunter mai sa lenga tasi mo le susunga le whaafenga inga taulangi e whakasa to'o matangi 2 se lau tāla. Ia
me le ye tamol mangfa e le tasi se pito ya nga I tangata uma wa lofa mai foi tila fono David Hunter sa lenga tasi mo le sunga le whawhenga inga e whakasa waipuna lua se lautala. Mo moli mai foi e tui sa mau Fata Ryan mo Reverend Yese o ia foi o taitai o sauninga e lua se lautala. Ua tau au ina mai foi e paunga te o motavui, paunga mai Vaimauga numera tasi, mo le sunga le epikopo e lua se lautala. Ia, ua toi momoli mai foi lesi mea alofa mo lau sunga le epikopo, mai le afionga ia vui sione I inga o loo si mai lona au mai le Itumalo Vaimauga numera 5 e lua se lautala. Ia ono sai mai lava toi titi lava uma. O le foi ua momoli mai le mea alofa mai le whetalainga ia masina lupe, makesi, mai le whanga mwhale se la mo le susunga I le whaife au e whakasato o matangi e lua se lautala. Ia ua tau au ina mai foi le lua se lautala mai tatou sui whaolioli tama le tā mo le sunga le epikopo aviata e lua se lautala. Ua to ia foi le tatou laulau nei I se mea alofa mai le fionga I le tatou taitai sunga I le mali le lauli le mali atoa mo siona whalitua tūpea le mea alofa I lima se lautala mo le sunga le taitai o le sauninga. Mea alofa lava mai a lauli le mali atoa mo tūpea mo le sunga le taitai fono ene fatu le sa e lima se lautala. Ia, le paia o le tatou Itumalo ua whaingoina o Vaimauga lua. O le paia lava lea o le afio anga e fio ai lau afionga le matua tu whai ono. Ma ua mātou mai tau le lei e tusa fo'i ma le tatou whailo inga na mamoli atu ai I le sui whaolioli. O lau afionga o le tula whale ali I o wae whale se fulu iai le lumuenga e whale fitu ai ia lufi tō whinga le tupu o whonoti. Le fo ia fio ai le afionga ia asi ma pātū ia o tama e wha sao le ngata I taupo tohota e wha pēr fo I lalo niwe. Ia o le fo I fio ai le usoli ai pola pui e lau whetalainga manongi a manu wha pēr tama paa. Ia e tainane le nofo I tua inga ia fuata wha pele ngafa. Ia e tamapua e mamalu mai oe le atanga wha pele foi le atanga. Ia I le mātou tel tonunga ua malu maunu le tupua tau ave I whale fatu nei. E awhi fio ai a inga ia. Le fo I e wha sao ma wha epa le sunga I wha whenga inga taulangi. Lea na momoli ina le tatou whainga tapua inga. Ia e tainane leo e toto uli. Ia whapea foi le mamalu o le tatou Itumalo. Io na to'o ese. Ia e tainane whalitua matausi. Ia whapea foi sa awao matamaitai. Ia e tainane le malosi o le Itumalo o Vaimauga lua. Whapea leo se mātou tala. La lafo atu ia I le ava ma le mingao. Tusa foi matu maanga e masania I Samoa ia ua foi ia la utou ava fatali. Ua whamalo wanganga talai lau sunga sale aula. O lea ua whafonga manino le paia le maotarea ai meise sa mo poto I whaato I al manu lalo niwe whapea fo I tapo taota. O
mo ni atu lenga ngale faaftai ila o tou fa'aloaloga ai mai se o pelega ua fa'alia au auna totofi a le atua i totonu o vai ala nei ma le nu'u o le fuaipolu o tu ia maaga le au fa'atuatua fa'atilo lau mea uma fa'asiusiu mata le tautua ia au faigaluega totofi a le atua ua latou ia lo'o lipoina ma tatalo moa tatou faivalofilima o le matou tatalo ia fa'apena ona toe fa'atumu e le atua lo outou ma'au aga lelei le atua i le afea o le fale vaimauga i la outou vaega fa'aufai fa'afetai manatu mai o le amanaia ese le tāua fa'afetai alu taimi nei la o si tamu fai atu fuata le maota lea fuata mamaroni amanu i se avaoso o le tou faiga malaga amai e tatou ava o paia o le kupua ma le lauai le ua fekalai ngan kua magongi a maku a o le mavaenga a le mare koa ma le kui mangua o nisi la kala le fale Vaimauga fai mai le kala le kui mangua le mare koa o leo le au fai le moksa a fai e faki se singa le ngalu ai folau mai ai magi kaume o ngā kaume lea kaume sika pa i o le kupua ma le lau ai kako le kaururu fau o sa kuala ngā komi sui ai le a samo le afu whalongo ai a le kau e le fuifue kako le whaunganganga le lino mai awa ka sisi magai ai le malai o le kangifa ai a le moku koa ma le whakuama kako le whauna le kuia kua ai fuaka o le so o fe patalolo ai ai le atumu ai le mamanua le kia kawe le tosino le kua ma le lawai fuaka kawa mai ska kuava mai fala ka kungu o le foi polu fuaka ma kanga masakanga ya mo mai se kako ava wale so ya mai ka kiel fale kas ya o le vanga ngofo nga le kausinga le foi polu alanga le Vaimauga lua le ngai o le kumalo mako wafe aku i kako pikongu kako amaka aku i Vaipunga ya ya Aki mai kumbauga o yan salema le faga wa keriso ya bele ke soma le mamaboy vai no kai Vaipunga kako o aku le kako pikongu i le vili ya ka wa mai le ava le vili kako pikongu i ko makagi o ko makagi ya kako o mai vai vasakai langa le malai nga vasa ai le kawa le koa ya ku faiongo vai vasakai fa fikai kai le mawava kako o le sai vai vasauka makanga le ya kai sunga kai fongo vai vasauka ka ngole ya le maunga mai ya le wa mapu mai a ava le ngofo akula
Sanganga le Vaimauga. Sanganga le Ailawai. Sanganga le Palalawai. O Faleongo le Akinganga. Langa le I le Fuakaunganga. Faleaka Malengafa. La langa kila. Aba o kupu makamali makula ko le kumalo. Lauli. Sawi nga alu I falefaku. Aami le aba o le kua. Kalanga ya mangong ya mango o len kai kau le kumalo. Ye popoli mai. Lauli. Sawi nga alu I kapokoka. Sulua mai. Aami le aba le ipu mafama kusinga. Le fionga le sao ya paku faiku. Pai o kapokoka o isi moka. Wale pai o luka kungu. Ia o le ka puai mai maoka. Ia le fionga le sao ya pakula ka. Ia muri maia. O nga ava mfa makusinga. Le fionga le sao. Ia se ava wale fionga le sao ya pakupanyaki. O le ngofo le ngu ma le foi polu ma le kausinga. Lauli. Sawi nga alu I lalungi we. Kawa umbai se ava. Awale fio le fionga le awe ya le marikoa. Le fionga ya ati. Fako ia le manguwe. Le kupo le kumalo. O le ua falang mawave o le whangapamua. Lau o fionga I le makua langa o le makua leo le kumalo. O le whale Vaimauga. A maka I fusi mwhangua kangu ulu mkoa kua msingave makua fatfak. Le ai whasa o sao lau fionga le makua. Lau o fionga kufayongo ngi o folau lauli. Alanga leo kele le ava lea. Whamakusinga I maoka ma le kupua ma le lau ai. Ama le ava leipu. Le fionga. Le makua ya kufayongo. O le kama kumbua. E fiku ai lufi lufi. Manu ai kusambau ma umakangi. Fale se fulu ai lolu boenga e fale fasa vaka. Ya. Mengaku lea la se aku yola ka ku falava. Lau fikalainga I fulu fulava. Se malule I la muko le ngai ka fau sa ua le ngā. La ngau le kupua ma le lau ai o le Vaimauga. Ya, ele ka ele pisi aises. O le apa le ngā ia so le ka ko feloinga ma le nganga I kumu le whaloano. Test. Awa! Ia le ka ofi whakua masanga. Whai mai a momolo le poloku mangaia le mali koa I malie ma vai koe lau. Whakaka I le vaupipi. Ae sungu I mai e au makangi ma le koa fiku I falfaku. O kua o malie ma vai koe lau. A kaungu le poloku mangaia o ngā whemori ka I lea e kamale ka. Ia hasi ma paku ma kufayongo. Ma ila ua ngā kai. Ia fuaka. A kasi. Le fingangalo. O ngā whawhale paunga lea. Whai mai le mau a uma ngā whawhale paunga. O ngā momoli leo le iku ngā leiloa a wā ai ngai lua. Ma le ngofu a kula I Vimaunga. Kula unga ia le ava ngā ku papa I whako ia le mangu. O le maoka ia fio ai ko whaiongo o le makua o le kama kau kumua. Ua unga o longa ise le kau ki susua ma le whalewai. Whai mai a whale iwa le uru moenga. E whale se fulu ia ke oe koko. O maunga ma malai o le wawau. A fiku pou o le whale o le maria koa.
E valu ia ke oe koko o malia ma vai ko lau. A kolu sa kongu mafongo. E wha ia ke oe koko o siu lepa ma kongo mau. A ongo koko i lalo ngā fufua i lupi lupi. Wai mai e fiku ia ke oe koko. Lalo ngā fufua. Wa akua uso akua i o akua. Akua nga whai ngā akua nga whauongo akua nga le kongu. Kula nga le ava, nga leo ai le mahoka i kapu o koka. Le mahoka e fio yasi. O le siapo lau kele le malikoa. O le lau luaifi, ma le lau ki nga lau le lei. Kula nga le ava, nga leo ai le mahoka i lalongi we. O le mahoka e ai asi. Nga le mali e koa kaula papa. Whai mai o le maoka ngā urua i kari ai. Ai a wā le maoka i whale pau. A o le kei ngā kukasi. Kulonga le malae i whale whaku. O kua o malia ma vai ko lau. Kulonga la o ai whakalai. Nua le makaifi ma pai pai kele. Wai lau o ngakai ma le ngofo i kua inga ia fuaka. O le ae eku le fionga le kai kei fongo. Sunga le lauli ale male toa. Ionga le fonga fekalai. Ai mai ser kua hau ma fuamaru ale mahenga whau pwhai. Patu tua i le tua sa moa watasi. Ai ale kalanga sa le ai whasi singa o le kala le lei. Makupo le kumalo. Pai ai e leo wa kiki kongoa. Ni whale whako kua malia ma vai ko lau. Iala vai a ua ainga malako kama malako wainga. Le usonga ku mua mapule, wau malaka ua inga le kai ma le vau fonki. Kai ngange a inga o le whare se fulu ma le moku saa. Whasuanga makama makua whakui makoko. Sua ma le vai whangua fafo mai kulangi ku au malaka ua. Sa ole ma le lau ngiu nga sa e lua. Hafi fio maupu. Kama le mangua kele whakui makoko. La au ngā mokasi. Au sei maka ngofie. E mongi ai upu e whai ele ngei. Ua kepa kau mesinga ua maka ngofie le pesir whainga. O vai maunga lua foi. E ka mau ainga ile au whakupesi. Ke manga kua upu o le pesi a sikasi o maunga nganga o le kako i kumalo. Mai uke manga kua ka e vanga e ka ape i le kafa waka. Ke kuku e whakari lau pasi. O le fesili le ngā. Le asa ka kalo le fionga ile. Kai o le mahenga whai. I le poa koe o le kafa waka mamaka u whakari kali le kua. Vai maunga lua o afe ea. A ole kai a ole ngai leo ka ko visira fai leo ko falo alo ma walunga lea. O umanga kua leo upu ali. Fe kau I kongu anga mau I ele ngei. O te mana tua le nuu o tau mesina. I le susulu whalao le masina. Na e tango mai ai u watu lau lima. Ua tau nuu tia le tawhia ngainga. Le tawhia ngainga leo osi le tae le nei. Vai maunga lua. Mangalo ia le lava ngai sale murianga. Ai se ive lo kongu le kau kulunga, kolonga. Mau kau kala le faalo alo mau lunga le o ko ia ia uli kiki lava koa. O ava o ipu o ava. O ava o le li kayao. Kalanga sa fa singa le kala le. Ai kupu. Kapa au o le kumalo. Ava o le usu faalo alo. Ava o le usu alele. O ava ele so suakia ele so kala. Ua ma ua lunga le ngai aso ma le wha moe. O ngā loko wha alo ma ua lunga. Mga kulanga leo vivela mai le la. Ia sila lofi sila lea. Sila ngā kongu mai. Lau fionga le kai fongu. Mei siole. Mai ngā wha kukua I le kua sa mau kasi. Nā wha iaku si wha makalanga kuso le wha alo ma ua lunga ua ilumang. Se furu lupe singa. Se furu la kasi. Se furu maki mai vasa.
kolu se fulu ava aku ngase ua mango whaalali lei. Aole malai. Ia ua koa kingo le kamanga moi le anga ma ua lava ma koe le whaasoa fiu. Ulai se umanga. Ka kau ar whaaloalo i e kau ar whaaloalo. Mua mei mka uksoa. Ava leo leipu. Awale sungal kai o saunginga. Ava leo leipu awale sungai apiso paviata. Lesi whawhengainga. Le maua whaaloalo le fionga le teitifono le whakasa. Ale si au. Ava leo leipu fionga en fatu. Teitifono awao le whakasa. Ava leo leipu. Walo fionga kupo le kumalo. Fionga tfayono. Ava leo leipu awalau. Fionga paku. Maisio le mau lunga le ainga. Sa paku. Kau se lau kamaya fomua. Mai fio kama ula lei ale. Ava leo leipu awale fionga le hoi. Hoi as. Ava leo leipu awale fionga le kuua. Mongongi amang. Ava leo leipu awale usu whaaloalo. Male usu alele paia le kumalo. Dia la au lo whaaloalo. Ava leo leipu awale fionga le kai fonga le sunga lauli al male toa. Ava leo leipu awale fionga le fonga le fono. Fonga fitalai le sunga ya pali. Ava leo leipu awale fionga le suite tai. Fionga ya leo talaki. Ainga sa imtunai. Ava leo leipu awale fionga le suite te fono. Le fionga ya tolupe. Ava leo leipu awale fionga le sui fonga fitalai. Au apa au. O le sunga le tuilepa. Le alo le malitoa. Ava leo leipu awale fionga le tiakontoina. O le vaenga ngi e kele pulou. Fionga ia seu. Se ua muri fasitoma. Ava leo leipu awale fionga le kanga lokele. Sile mai le kumalo wa wa faloloi ko urukai o vai nga fa faio ila ko ngasa nga suol kayao. Ava le leipu awale fionga ke uloa. Fionga ya muri pola nga losa. O le kama ikai ko kasi nga ai filo le ama kanga fo. Ava le leipu awala ko lupe nga fa ia mai le fufui. Fala la foi luma wale filinga le ku. Yonga ya kamaleka. Ngamua. Ili kau failo. Le anga o le fofonga ngamua. Ai aka ko sanga i foi lunga malai ngi. Paula le me ese ka ua. I langa ile ka de o le fu ya o en ka de. Itama le. Usu marka ko pesenga. Ula. Oana. Sui. Na o tau salalava. Ina.
whaftai le awa maulia, whaftai le whalalo. Ua whaftai le sufi awa I lau whetalainga fuata ia le foi ua whetalai awa ia le whetalainga ia whiu ia o le lava ua tongtongi whamatai ua tau lava lo tātou whamoemoe ia au leo ua tapena ina lo tātou ainga ia le mea lofa lea a wala o tau awa whatali e lua afe tala. O le alo e toe sofaina le uma whela whai. Ina nei whaita wina lava ita I tai malolo. O le au le talaina fo ila le ulu fatunga ina nei toa ta mai tufunga uli. Ia e tainane fo ila mutu e ou le fausanga. Ai o le au ta pa ia le toe lau se yangi maia se fisanga. Se I momoli le imoa ma tatala le lua tonga ali. Awa o lea sa au afa I le malae filongia awa le whaalele ngā fulu a le tātou ainga o le whaatua I le tua sa mo tasi whapeleo se mātou whaamtalanga le Itumalo I ona tupu mae ia tainane fo I ona pona tetele I whale upolunga ia whape fo I le mamalu ese o le Itumalo a tonu o le ute lea o le tātou sila whainga se itala tala atu ele kionga le taitaifono le sunga la ule le mali atoa ia le mafua anga o le matou utu vai nei lea la tala ia le lua tonga ali ina ia manino la tau whaafonga ia matatou whasoa ina ia lava fo ini fisili manitali ia ua le tatou whaafsanga inga lo tatou ainga whaatua I le tua sa mo tasi lau fionga fio maia tala mai au sumaya lau sunga la ule le mali atoa ia mai se pati tele na le tātou wafia pale pati nei pati bai Mali e pulele tama wa matoma wai mele o yama to a o tuma leo a ya alalo maliela I o le telingo le sua ya mafasolo por talambe o tatu tayo malaso fiu awe ke ko le pese le ula le ipa le ro uma ese al kako man koru le isa le longa ese al kako man fale ngai kako man fale ngai ke ya le ro se me le ro ngaka amo palu malvanga esa wase si se ka ko pico le fu ale ke fikir kilo ke fa ya ngo fa mole James, ko kule kiki a ke fie loa ko fa fenga inga male. Atalo fatu le nanga fa lalo, tato Itumalo Vaimauga sifo sa mawhainga pai o tupu matamali fale Upolu o tofinga. Tainane le fio fa tupu o lausunga le fa fenga taulangi. Whapea whapea inga taulangi uma o tātou le mafuta le nei aso alo iai le lātou tapo inga. Whatalofa atu fwoi le paia o le tātou Itumalo. O leo wa maea o na whalangi ma whalope ma whawhola le whalo le tāo malaso. Ngongi amanu mfuata ia leo whetala iatu sa le aula. Pale whea ngai e wale tātou whesirwha inga le so whatalofa le tātou Itumalo. Tai le tua
O nei lau ta ua tātou pai I le langi mamā ma le soifua lau le lei. Te whae ono. E whaapito au ngawha sa mātou tala I le tai au ma le aso. O le aso na moe mana tunatu iai. Ma moe ala ala, ma moe whangu whangu. Po a whea se tai au whapenei. La mamoli mai ai le tofai la ua whionga le matua o le Itumalo. Ai sea, wa mawai atu basa o whai ngā whiringa I tausanga o taa. Ta mato matai tū ma mai tau ai sea. O le whale Vaimauga I whesiri I ai le tofā sa moa. Peitai, sa le maua se avanoa tātou te whesira whai le lei ai. Ma whai se upu ma se tala e ala I upu whai o malo. E mori le nganga whaaftai I le tofā ua e le tātou Itumalo. O le so. Ea o le whato a whai e le tātou whengainga. Alo ia. Ina ua whina ngalo e mori alo ia mai tama le tā. I le tātou wa ingo le whato tua I le tua sa mautasi. E ui ai na vase tātou e upu whai o malo. Ai nao le lua awa enga sa whawai o tātou mātua. Vaimauga I sae, Vaimauga I sipo. Whawai papa le nao e na osi e asa na sua le tai au wa upu whai o malo. I le nei tai au e mori le nganga whaaftai. Asim patu. Tai nane manongi a manu. Fuata ma le nofo I tuainga. Ona o la o tau tua malo. E le whangalo. Le tau tua o tātou mātua. O e nā saina le ngasua le tai au. Whawao whawapō ai le tai au le nei. O leo tātou lau lua whesiri whai le mātanga o fia o tau mesina. A tātou mātai tū le lofanga le lei wha au pēo le tua. Mo le tātou Itumalo. E le mawhai na whai tau lia le afumalingi mo le afutoto. Le la savali le fitus ful tau sanga le malotu to tasi o Samoa. A e peo le pi mata te tele I a Samoa. E peo le susulu mu tini o le la. Lau tau mātongi ma lau tau tua uho. A wāle tau tua ina o le tātou whainga malo. O lau tau tua fo I sose vaenga. I le atina ina. I whakeu siano. I tā longa. Ma le whamata ngofia ina o Samoa. I sose a wala. Ma sose a tinae. E le tau wiso ina lau tau fatua inga tausi. Whale Vaimauga. Pine mata te tele le nei o lotu mau. Ai sea, e le fau. Te whai ono o uelele. Na iei le papa lea. Lea watua iei whai mai o le papa. I ngala. Papa matala. Lea walaina ai mea bella le atunu. Le lava I fole I fuiniu le lapa e ala I o to whaiba alo filimba. Tai au le nei. O lea watu e matala le papa. Tātou Itumalo, tātou te leo masasalo. A wā o no fo inga ma le taimine nei upu whai o malo. O taimi o whamanuianga. Tātou te le to e o masasalo voi. Ai sea, sa le leina tā pene o tātou mātua le whaavaya tātou te sāwa vali ei mo le lumana. Peitai, walu le wholaunga. Ea o whapena fo I ona mau ese tu tuila maape. A le tai au ma le aso.
Fale Vaimauga lua o le wa atoa tino le tama na moileanga. Aisea, o le wa iei le pau. Le fale Vaimauga lua il tatou a inga whatua tua i le tua sa mautasi. Mai ala tatou o e le tu e whai el whaiva o mātamtenga. Pe tatou te toi o fo e tufi tau whao. Ma whaso manuia e tatou pula pula ma mata mata. Au ngol wha moe moe le tu ma lope le haftai lau tau to wha. Haftai i lau to moe, i lau tau wha o tau tanga, o le tai au ma le aso. Wha avano ina si o mātou o mai e lau ruaf si whai whai se upu ma se tala. Wha vae na whai o tau mātua matua o lea e sori muri vae i ai le whainga malo. Le tō whāna e, le tō whāna saili, le tō whāna ta pena a wātā tau i le aso le nei. Le pionga ia tu whae ono murianga. Le pionga ia asi wharanai pupu ulu whirwa. Le pionga ia tō malatai fiso. Ma le pionga ia tu i le tufunga tau alai. Ai maunga, o lau tau aso le nana velo i le amtanga. Whai mo tātou sui tātou te mana tua pea. A wā ana le ai ana nafi. E le ai tātou le so. O le fatu atoa ma le afu atoa re nā o le savali. Al fatu tua i le tua sa mo tasi. Na mātou sa vavali ai a sa moa atoa. Luas fulu Itumalo sa vai o lea e fase fulu valu i le tato Itumalo i le asol nei. Ea walu atu ale leo wa leo la ikiki e kuali paia. E sa tau mawhai lava e maua le leo. Te o tātou lau rua fisi whai tu whai ono. Ai te a, a walunga lau wha lalo. A walunga lau wha lalo i a tamaleta leo mato mafuta. Aftai lau sunga le teitai o le sauninga, moni oe. Le aise me tasi e se. A malulu atu fo i lau tau mai tau. Ngase a malo. Aso atu vai malu i puenga mato le tau le pua malafu. Si la fia le tua me umma al whainga malanga. Le ala leo le toe te tau foe. Le ala leo le toe whaatu o le whanga. Mātou telitonu wa umma na whamanuia le tua i whaatu tua i le tua sa mautasi. Mātou telitonu foe wa iai le whaatu tuanga o Samoa. E ui ele i umma le nei lima tausanga. O ame wa tuanai wa tea. Ai tātou sanga iae ai o le tai le lumanai. Popo wail whainga malo e pēna stau noa i ele teitai o le sauninga. Tasi lava le mātou telitonunga o nei e tātou te tufi tau whao manuia o le tunu. Tai nane foi le manuia wha wau i le alofa o le tua mo le tātou Itumalo. Au lava i teimu sola, sa le iai se sui o le tātou wa inga i te tonu o le fast. Ai mātou te le i tūlafo ia le tātou Itumalo. Le lava sa iai le tātou nunga e tausi uma sa moa po le alava. Le ana mafuai o na whaauau tūlanga. Ta watina en poloketi no o mai le tātou Itumalo. O le fesiri la walunga sa iai. O le ala ngā luenga o le awhai e le fast. Ese mai ia isi whai ngā malo ua fast fu tau sanga talun tau ave le tunu. O le mau whaavae le tātou Itumalo. Ia o le feso soani i lima o e pito i sili na mana o mia. Ma ia o le feso soani
I 5 o le atunu. Mafuanga lea. Na el to fa. Fai al tatou poloketi miliona. O te loa. O tatou Itumalo. Leisi Itumalo e to telere no fai tau wafai. 5 fe fitu se lau lua sultasi. Tangata o le Itumalo. Ai iwa le se fulu no o le Itumalo. O lona winga. E te lere la sanga e te tauna ausia. Ina ia ngafa tau 5 ina le wha moe na mafuail tatou poloketi miliona. Ui o lea. Lea lava sa tau sa ili po fea mata na toso ail fua. Ina ia mata le wha moe. Pe lava, pe le lava, pe le tau, a ia mata. O ina e poupou mai iai, nisi la sanga fau mo le lumana. O ina fo ia tau whaaputulanga mai ai, ia mawhai le tō wha ina ia toa mamanino. Whatatianga o le tātou poloketi. A whatustusa le tātou Itumalo, isi Itumalo. E le taitaina ua u le tātou whasoa. A le nganga whaafitai. Ia o le alava le mea no o iei lau tau whasoa i le 3 miliona. Lea na mawhai o na mai fafo. To e tasi tesi ma le 4 miliona ia ua mato mau ese loa. O mato manatu ia elea o ngā wha uma mai au le tau mater pulenga o le malo. Mato tel tonu siril to e fo i mai whanua. To e fo i mai malai fatu e fai po lale istonu e fai. A ia malutao le afu le tunu o le utato whasoina. Ai a faisa iai se au ngā o le tātou wati nae nei. Mori atu le whaftai tele le tātou Itumalo. O te teletonu sa iai se fsoswani i monu ngā inga. O teletonu fo i sa iai se fsoswani ia onga le whanau. Teletonu fo i sa iai se fsoswani e kalesia. O te teletonu fo i. Paupau ia e o le pea. Le pa ia o le tātou Itumalo, o le poloketi le nei. Ua mātou whātulanga ina o le poloketi o le aunga tupulanga le nei. E le aise isi a wala. E pito i sili o na vave o na tina e aisa moa i le teimi atasi. 5 sutasi Itumalo. Tofu le Itumalo ma le miliona e amatai. 5 sutasi miliona le tausanga. 5 tausanga lua selau 5 miliona. Ele i tupu mua le nei whatoa la inga talu na tātou whiola mai. A o le talitonunga ma le wha moe au tu. Ele lei mo Samoa. Se teimi o na tula i atu leo le sa vea minister o tupe. Wha malama vala ia o te telenoa tuai. No tau sila lo le mea sa iai le tātou tamau ainga. Ma le mea leo tātou iai. O no tau whaafonga lo le mea na iai le tātou foreign reserve. Ma le mea leo tātou iai. O la au tau whaafonga foi i le mea na iai e tātou ai tā lafu. Ma le mea leo tātou iai. O atawa aia nā. O le whātua nā i mea le iwa aia. I lo mato talitonunga. E manuia sa mo atoa i le tātou poloketi miliona. A whai o le miliona na ave ia le ipata i tupa i lunga malalo. Ma le miliona o lo mai nei whale Vaimauga tasi lua tolu wha. Ma le miliona na ave le nganga i whamaunga tasi lua tolu. E tau i whale alupo. O le wha moe moe. Ia tofu le ngongo masiana ia.
I le taimi e tasi. E ati na e whaatasi ai Samoa i lunga. E le to e tau whaatali. Se i whono le parlemene, pe whono le kapeneta. Ua amai le whaatua tuanga i a ao o le tato i Itumalo. Ua amai le whaatua tuanga a le whainga malo. O ifola ia e whaasoa le tamau aingo le atunu. I mea tau te whina ngalo i ai. I leto e ia ina le malopo whea veri tau whamumua. Pa ua le mea e le ingi tu whangatupe. E le aini tupe ave sea e au noa ma se winga tatau. E le tatau na whao ngā wha le tu la whonoa. Aisea, o le afu o le atunu, o ai le atunu, tato uma. A whai tātou te o e whai tu langa ia o le atau pese pese mai le si tu o tu whanga tupe. Mai maunga lua, e leo langa nei o tātou fia ai. Ai a whai le taimina nei le whao tau tanga tatau. E manuia au tau whanau ele i whananau mai. Mai o lo ola le taimina nei. Te le tau whai atu. Tātou manu i leo penga. Ai leo leia. Re lima se lau tā la ma le afe tā la ma apa inu ia la mai e umanei. Le upenga le la batu i tau wa ao. E whangongo tai le nofua inga tupu mua, nofua inga tupu e lua, nofua inga tupu e tolu. Se ia o le wha vau. Se mai e le upenga e tau a le whangota. O le upenga le nā, o le mātou teo mai le soe ma moli mai. Le wafio mai le fionga le fonga whetalai o le mauta whono le atunu. Fionga le sui fonga whetalai, tūlanga tofi ma le hau sina o le whainga malo. Mātou o mai se i tau tu e sui le ula. Sui le tini masara sala. Le whaasolo manongi ma le tui veve. Hi o tātou toi o toi lafo i a Samoa, toi rova i aso. O le wha moe, ia ave o mātou wola i au ngā, tau tua i le atunu. Ave o mātou waso tu toi tau tua i Itumalo, ma Samoa atoa. O le naua, o ngā whaka kufa kako pepari. Ia le leifo. E le angalo fa yaku ala wo manga ilo ko inga. O fa moe ai tato fa inga malo a to tulai mai. O la si tiel to miliona ile 2 miliona tala. Aftai. Ma eu la mato va ai ta el nei. E si sira le fai la le utu mai. Ma lorto fa. Whawhetai pe a whaisai ai se au ngā o le poloketi miliona le tātou watina ele nei. Tamale tā, wha le whalelea. Wha ia le lei o antu pe maua ma le tātou 2 miliona, wha i lau wha soa e wha manai a le tātou whalelea. Ai sea, o le tātou Itumalo, tasi ne ia tina e numela tasi ele lei el tato Itumalo. Whaanga tama o talonga e leto e tau isoina. O loutou tau tua toto le nā wa Samoa. Alo ma whanau. E leto e tau whamatala ina le tau tua. Alo ma whanau o le tato Itumalo i whalanga maia. So se mea ngoula i kiki mai a Kalo fai a pet mama ia. Tamo whiriwa. Ma wingi sawa sa ia i aso. Yo e. Sau i fusuanga ia umalaka pia al fusu.
Wa nei, wa tupu maola le fatu lea. Wa le mawhaitau lia, alo mawhanau le ula lei. O le wa ngā ia I wha au au pea, pea on sao no fiu. Wa tu a tālevi I rfua. Le tu malo pele, tolu se fulu miliona. Leu whatatia le malo I mea tau talonga. Oa uma mea tau malai, chim ma mea uma, leu whatatia le malo. Tolu se fulu miliona. Tupe whatatia ai, ati nae umai. Tātou laka piuni le tau toi whiula nei, peka kou kako le lola ka pik. Tātou liki, mai whea, pine siliva le lalo langi atoa. Tātou tai tō whetu, oi, o mo ta amva yala. Mea uma, masa moa atoa. Ya, o leo mai tau watu. Nga ina I o malai, talo whae, sa autou tangi lima. Ai maunga lua, leo a mata na mai whamanuanga al malo. Ua mata o teletonu, e lava al tātou whaasoa, pe a tātou posi lelei. 2 miliona al tausanga. Ai maunga lua, 2 miliona ile tausanga. 5 tausanga no fo inga tamaleta. Se fulu miliona. Mo tato Itumalo. Awane ingata mai lau tau waa il pou lea. Mamao lau tau sisila. O a fōlinga toi fōlinga I el tato manga wha lea. I leisi 5 tausanga il tau se fulu miliona. Tau te re toi whatali il malo. A me uma tau te manao e wha lei, whai loa. 5 tausanga, 2 miliona tausanga, se fulu miliona. Ona tātou fua lolea. O whea tau na ave el tātou wha mua. O le mātou mai tau, lea ua whail tātou taimi, tātou nufo inga lea ruku taimi nei. Ai po ame le lei tātou taimi whai, ai sili ai. Ona tātou wa ai mo le rumanai o sio tātou atanu. Taimi, i ono tau sila le mwhaafonga, I wha manu ianga. Maua mai awa onga. Awai taimi au whanga whetalai. Na tapuni ai lau tau whalea onga lea, whanga whalua le sairu mo le awala. Nga tuwa pala leanga. Tārsanga ila I el malo saina. E mai se fsosoani. 5 whalea onga na mai, tai 5 miliona al whalea onga. Ia, sa au whaapea. O le tau whalea onga, le si whalea onga, tau na whailanga na tapuni. Tapuni pala laua I se umu, tapuni o I sasau, tapuni I tuanai. A malulu atu. Ia, langa ele au le pule au le pule po. No ufafonga feta lai, no unau e whail tau whalea onga isa, matau tia le lamatia le nā taimi. E wha malole on sa I lewa wa ai ua tau tangi ai 5 tau whalea onga. Hui o lea ua saur wha sosoani ma mea uma tau te tua I ai a wale tātou wha moe. Wha maunga o lea na hao e le tātou whainga malo. E el tusi lea, o le tusi le nei, o le wha avaa le nei, o le tātou poloketi miliona mo le lumana. O le tusi le nei, wai ei umalava wha maunga mo o mia, mo fono wha avae I Tumalo. E ei uma wha maunga I Tumalo taitasi. E iai ona whaitawa wha I on tangata. O tātou Tumalo, lau whainga o tātou Tumalo, 5 afe fitu se lau lua sumatasi. E I vanu. E 5 sui anu, 5 sui tamaitai. E iwa se lau 5 sfuluvalu ainga. Se lau male 5.
te lau malilima i la toa iai mana onga whapitoa. Lua afe valu sufa i la tau wa ova atu ma leono su lima tausanga. Maiti mai le tasi tausanga, sufitu tausanga, lua afe, lua selau lusu tolu. Tamatane, lua afe valu selau lima sufitu. Tamaitai, lua afe valu selau ono sufa. Ma faa maunga umai mana o mia i loa le malo. Po a mea nga i mai iai le atina ino le tatou Itumalo nei. O i la tau nei e iai mana onga whapitoa, se lau malilima. O lea sa whai le pensione whapitoa ina utula i mai le tatou whai ngā malo. Sa maua si a latou tai se lau ta la le masina. O lea ua fuafua, a wha pe tau lau o le wha moe moe, ua si i le latou pensione i le tolu se lau ta la le masina. O le iai tātou ia, se lau malilima. Se lau malilima. I la tau i tonu le tātou Itumalo. Ato ai e vai fuala na fo mai. Tala fua na vai. Ia mawhelua i fua i vaa le malo. O tātou whonu wha vai. O a uia malau whonu wha vai sa vai. O whailele ia mana onga o tangata nei. La tauolo iai a fianga tu maur soifua. Lea tau te sisi mai. Na fionga whaoltane le whai atu tātou sign language. O le whata ua i la tau e pō le vai, no le vai. Ia mai iai ia mana onga a fianga tu mau. Tau se lau tā la. I le masina. O tātou pensione, o le wha mamamai, e lua afe balu sufa, tātou tangata ua ova atu tausanga i le ono su lima tausanga. Le sa iai le tātou pensione, whapea, se lau lima sfuta la, i le masina. Tātou atu lolo i tonu lua afe lusu tasi, lua afe lusu lua, si i le lua se lau tā la. O iai wha moe moenga o le tātou baiang whaafai, ato e whoi tonu. Si i mai loleo i la tau wau lia le ono su lima tausanga, i le tolu se lau tā la, i le masina. Tolu se lau tā la, i le masina. A tala wha alua, i le masina. Ono nuinga se lau lima sfuru. Tai vai aso. A fai wala asia lo soifua lau de lei. E o lo fitus futa sanga. Na sa uni lola ia tala lau lima se lau tala masina. Tala fa lua fo. Tai vai aso mtala. Lua se lau lima sfut tala. Vai fua lau fo mai. Tala fua vai. Ma e whemelanga i fua i wa al malo. O taua tūlanga ia le tātou Itumalo. A whai atu whaatasi le manuia. O le tātou poloketi miliona se fulu miliona i le tausanga. I le lima tausanga. Se fulu miliona i le lima tausanga. A tau popo iai, te kalkiriki mani mene, se lau mare lima whakere, kou se lau whakere, suru whakere lima. Se kope mai o kou lima. Se lau mare lima, whatele ile, se fururua, whatele lima. Whatele, se lau mare lima, whatele tolu se lau. Se lau mare lima, whatele tolu se lau, whatele se fururua, whatele ile lima. Fia. $1.8 million ile no fo inga ile no fo inga 1.8 million ile lima tausanga mo ila tau o lo iai mana onga tu mau a fianga tu mau mo tato tu malo sisila mai pa fonga male mai
ese mai ma le se fulu miliona o le tatou poloketi miliona. A o le tupe maua i la tou ia se lau ma le lima. I la tou pensione tai tolu se lau tala i le masina. Tasi tesi ma le valu miliona le tupe i tono lima tausanga. O le sina tupe wha o popo i tatou tupe maua mo le Itumalo. Ia, te whai melesi calculation lea. Lua afe, valu sufa, tangata pensione. Vātele le tolu se lau. Vātele le sfulua. Vātele le lima. Omi mai foi mau tau teu wha pese tala ole le tue tua. Omi mai. Fia? Tue siaki. Tue siaki. Lua fe balu su fa tangata. Fa tele le tolu se lau al tangata. Fa tele se furu lua masino le tausanga. Fa tele lola ia le lima tausanga. 37 million. O sao? Tue siaki le lei. 37.5 million. Tato Itumalo o le tupele na mo le au pensione uma le tato Itumalo i to tonu o le lima tausanga pe au lia le ola mana malos. Tolus fulfitu miliona pe a umi le soifua ma le ola. Ale la fai atul tala lea. I le calculation na leu tato wo ave uma e to ono su lima tangata le matua o le tangata. Ai le fai tau lia le tangata wau le lima se lau e mola na lima se lau na fitus fuk tausanga. Tato wo pela ia manu mela maulalo. Let's do the conservative fika. Tolu su fitu miliona. Fa poifo. Se fulu miliona o tato perketi miliona. Fa poifo tupe mau e tangata ro iaia mana o tu mau. Fa poifo lo mal tato tupe lo pensione. E fia fa manianga. Fa se fulu iwa miliona tolu se la wafe mo le lima tausanga. Lo tato Itumalo pele. Le fale Vaimauga. O ata na o mea le matau te tau mawhai e whaapulapulatu. A whai e tōlau tō pule i atama le tālea. O ata na o manuia e maua e le tato Itumalo. Mai le tau whai atu. Na ta amilo mai lava le forsanga mai savai. O te le io i le loloto lea. Awo mana o te olo iai. E le o mapu tau whaleanga le sau. E le o mapu fo le whata wemu ma upu fai e fai. E se le fina ngalo le tunu. A le o fai atu. Mai maunga lua. O nai nale tau wha ma le whau tau tanga. O le tatou tu lou lava. E le wha pia wo tu watu mas le ai. I au tau malama. I tau tinonga le ufa yatu. Tolu se lau le tangata e lo iai mana onga tu mau. A fianga tu mau. Tolu se lau le tangata e mawala na pensione o tatou le tatou le whao ngaina lima se lau. Le o tatou whao ngale numela la titi. Tu fatasi. Fiari. Nau so si fia wala lata 5 miliona. Mo le tatou Itumalo i to tonu o le lima tausanga. A mai sau pate via le tua. Le Itumalo pele. O le whaavae ai le nofo inga fau. O le fatu le na lena au ia sa mo atoa lava. 5 sutasi Itumalo, 5 sutasi whainga lotu n'whai. Ma moli mai le upola au na le tua. Se te i tau pou ele mātou vai mal whatau wā.
Le la utato wo la tato wo ale mato le vai. Sa moa ma lau whafonga mai. O leo ruai taimi le nei whale vai maunga wo utau tala i melea. Anga o te mana o ia manino le mato le vai. I le tau mwhai le tūlanga leo le tau whatusa tusa. Pesa ko iei whasu kau sankarua i aere koure mai whai meia. Pesa ko iei a lefka ko mainge kau whai mainge me whapere le kungu. Samoa, o le upu le te lai mai, e o mailo i te tonu tā ofi uma whono whaavae, ma le toi eise miliona mo le atunu atoa. Nai nā le tō whaa ma le whao tautanga, mātou tele i o mai, wha lata lau tō whaa ni te mau ainga. Na ona mātou wha pupula lava, pe tau te whina ngalo tātou te ulima, maisi tu mālo ia wa ioe mai! Tātou te sāwa vali whātasi mo le manuia o le tātou tu mālo. O le tupe, o le mea wha se tangata, e le wha taua fo i le tō wha sa moa i mea ia. O tosi sila mea mātou tō lusfuru le toi lau waa. Whao tā vale. Ave ese tō whinga, le ain wha manuianga. Aina, na mātou tūtū mau i le waa na whau e sa moa. Tātua tua i le atua sa moa o tasi le tu toi. Tasi ale aunga, toi wha atūr whanga. O a mena tutupu, o la tau, o mai mātou e wha mapopo le me wha solo malanga. Ana o tau si sila, wha temo kalasi e Samoa. O le whai ngā malo e tele numela. Whai ngā malo na e tū tau awe le tunu. O le inei tō luas fut, tō su lima le si vaenga, su valu le si vaenga. Pea la le whai numela tele. La le wha vai o malo temo kalasi e le tunu malalalangi. Ui o lea, o mātou manatu e auane i ia ele olo e pule le loto. O mai sa ili loi le atunu ule sitali e toi whaafai e malo mo le lumana. O le fua tau alunga o le na au manongi, talu le mātou savalinga. Ia whai le amiotonu. Ia nau i le alofa. Ma sa vavali i luma, ma le loto maulalo. Tātou tu malo pele, le whale Vaimauga, o leo mātou o mai, matama le tā. Sau tau tama whanau. Wailonga fo i ona hala i le tu malo. Wailona fo i lana tau tua i le tu malo. O tau si sila malta e ni. O mātou tō nginga o mātou tō ninga. Ia mal pese ren ka fai fiu ko aku an ke ror pese. Tapu ota triol. Awane ngalo fa sau saunga le tunu. Bad mama ia talo fai. One of the best ever announcer in the world. Lota sao le nal tato i tu malo. Tama whanau o. A longo wala wala tau tua ino Samoa. Sisila. Tau tua le malo, tau tua mtanga luenga, tau tua le tunu, o le ai fai. O faiva ela o aie malo, o ia faiva o aie whalolo. Vaimauga numere lua, this is our time. And this is God's timing. Fai mai pea le upu le langa lae tua i mai au. O le wo whao ngā ina le tua, fai mapuni matangi o le ainga le nei. O le ingoa o le ainga le nei. O le whatua tua, i le atua, Samoa, o tasi. O lona winga ea la, o ai le mana o mātou te whatua tua iei. O le atua, na whina ngalo tātou mātua. Whawai iei Samoa. E leisa si atua. Nā tau te sisira mai, tele upu matala. A ua le fia tau ta ua le atua i lumo le larolangi matangata. Ia whaile whaiva o le mapuni.
Awana ngalo. Awana ngalo. O se musu e tau lo usuafa. Ile lalo langi. E nai tau te lole unga. E le tau afo ilonga ingoi nunga. Tau vali fu ale matufea i mato. Ole nu ole tua. Ele ai seisi mea i luma atu po tua mai. Nu una faifea ngai le atua male lalo langi. Lal me leu tato ia. Ia leu tato surimoni. Avea ato surimoni ole nu ole atua. Isala elu nu pa ia. Te muse tala le ngafa langa ngapisa i fo par menke. A o la tau ele malama li fasota inga a le atua malona nu. Ai fa mai le upo le kenese sulua fa upo fa tolu. Fa tolu mo le fa. O te fa manuia ya i la tau e fa manuia ya te o isala elu. O te fa malaya, I will curse those who curse you. E manuia ya te oe nu umalava o le lalo langi. E ala lea tatou fale Vaimaunga lua. Ufea lava mātou te o iai. Mātou te o lama vaavel tanga vai o le tunu. Tasi le mea no loa na mātou whaale tonu ai. Nangol me muanan sa ulon mātou teitai len teitai ia mātou manao e vese. E le manao e la unga e tūrfu o le yon talane. Asa auto va aina vese I fafo Yesu o le anga lofa matono le mota fono. Te maile la unga ale pa ale sosoani nafi Vaimaunga momua la uli awane ngalo le tua ya auto. Mena na laina tau taape wa ngalo le tua. Eno fa maru rusto ina. Ele ngalo ya matoto lusfut. Ola toula ua o matua ngalo ngimo ale tua. Ya le pa ia o tato Itumalo. Ole auto sisila il tato o vale. Atonu bua uto mana manama o male anava tau. Ya ngusangi fo ufasu valu ya ogoku malo. Pese mai ai sa vai kau mai ngafi sau mai ngei u kau leise leo. Ya e fain tal tato vana nofo. La auto sisila ile au valea. Amaya. Ona tula ia tu lea le fionga ya mulipola. Ana rosa ale molio o le sa minister tupe. E fai atu tau tinonga. O le tulanga ua o ia il tatou tamau ainga. Ma le mea tatou te o iai. Pe auria le ola ma le malosi. I le sino fo inga fau. Ea, sau tatou. Shaka. Ile kere. Si se le mai tatou TV lea. Ea, anu mai. Ea, si tatou TV lea pita lea. Upatasi o tau ao, tātou whawhiloai sui mai tumua. Itumalo whaleata mumua, tātou whawhiloai manu leleua pareta sala taritau to vale. Pātipati mai mo le sui le Itumalo whaleata lua, wa au whalele Mary whawhawina ta eu. Pati mai mo le sui o le Itumalo whaleata tolu. Paloa Louis James Towers. Tato whawhenai le Itumalo whaleata wha. Ale bena ale. Pati mai. Itumalo sa nana momua sa maina kilisome tulimatala taula papa pati mai pati mai mo le sui o le Itumalo sa ngangalua pata Ryan Schuster pati mai tu fatasi o tau ao tatou whawhelai le sui o le Itumalo sa nganga tolu. Sala Paulo Tualapoto. Tato whawhelai sui tau wale Itumalo sa nganga wha.
Pati mai mo tangalo tele pasi poloa. Pati mai. Tato whawhenoi le tumaloa ana lofi no mela mamua. Pati mai mo fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Tu fatasi o toa ao tato whawhenoi a ana lofi no mela lua. Ape leo moenga so fara. Pati mai. Tu fatasi o toa ao i leisi foi sui o ana lofi no mela lua. Ai ono, aleki e ke roma, pati mai. Pati mai mo le sui o ana lofi no mele tolu. Tu patasi o toa ao, anga seata tanubasa, valelio tanubasa peto. Pati mai mo le sui o ana lofi no mele fa whenoi, afa masanga, leone, mati, masame. Pati mai. Tato whawhenoi le tumalo ainga le tai. Au apa au, muripola, alo i tafua, muripola. Pati mai mo le suia le tumalo whale la tai masama tau. Tato whawhenoi, ke lei ai, Kristen, au sange. Tātou whawhenai le sui o le whanga ma whale a se la. Pati mai mo masina lupe le atua vau makesi. Masina lupe pisi. Pati mai mo le sui le tu malo sa fata mua. Anapu, sebetei, hui mono. Tu fatasi o tau ao tātou whawhenai le tu malo sa fata lua. Tupai, Saimasi, John Mathis. Pati mai mo sui tau wā le tumalo si omu. Tu anasi leota. Pati mai. Pati mai mo le sui o whale aliri mo mua. Toe lupe mau iau tele pou onisembo. Pati mai. Patasi o tau ao tātou whawhenoi. Sui le tu malo whale aliri lua. Fui maono, maiava, tito asafo. Pati mai. Tu patasi o tau ao tātou whawhenoi le tu malo loto whanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o loto whanga. Pui mapo ao talilangi pef onisemo. Pati mai. Tu fatasi o tau ao tātou whawhenoi. Le sui le tu malo le pā. Tupua Ioane tupua. Pati mai. Tu fatasi o tau ao tātou whawhenoi le tu malo ale pata i tu pailunga. Tau fua, tau wā, Edmund, tau fua. Tātou whawhenoi le sui o le pata i tu pai lalo. Pautomo, Rocky, Chang, Kamasese. Pati mai whawhenoi le sui o le tu malo wa a fonti. Hui mono, tui, baitolo, o foia. Upatasi o tau ao tātou whawhenoi. Hui tu malo ano a momua. Moe whawo Julius a kui tafunai. Pati mai, o le sui o le tu malo ano a maalua. To mata Nora Leota. Pati mai. Whawhenoi foi leisi sui o ana malua. Pati mai mo leiu. Ioane la mo stelesio. Tu fatasi o tau ao. Whawhenoi le tu malo Vaimauga momua. Paunga te o matabui talalelei paunga.
Pati mai, mo le sui o le Itumalo Vaimauga lua, tama le tā, Taimeng, Jensen. Malo. Eia na Paskoa Makotong. Le sui o le Itumalo Vaimauga tolu, Nonu Laulu William Mawia. Pati mai. Ia ma le sui whai o le motu tele nei tumua. Le Itumalo Vaimauga numele wha tātou whaafeiloi. Tonu, fua moli a mitua na emisi e pati mai. Ia o sui umana o le tātou motu tele nei tumua. A wale whainga whiwhilinga Samoa. Lua afe, lua sifuru malima. Laulaya. Maki mamayo kau sabai ile ngai. Halo. Halo. Ya sawa. Pasal longa le si mai. Halo. Pati mai whaafeiloi. Sui tau wā mo le Itumalo. Ngai whamaunga numele tolu. La audi ale mali atoa. Po la teivao le watea. Po la teivao fosi. Sui tau wā mo le Itumalo whaasale le anga numele tolu. Fionga le fonga whetalai. Papalii lio o loipola ta eu maspau. Sui tau wā mo le Itumalo palauri lua. Fionga le ota laki la mosi telesio. Batia! Sui tau wā mo le Itumalo palauri mua. Pāwhelai, Muripola Ana Rosa Ale Morioo. Tātou whawhelai, sui tau wā mo le Itumalo whaasale le anga numela mua. Seu manu sau noi malu nuu whai mata sua. Sui tau wā mo le Itumalo lava whaasale le anga numela mua. Le atinganga matawhai la wina I inga. Pati mai mo le sui tau wā o Itumalo whaasale le anga numela lua. Mangele se kati fiaui. Pati mai sui tau wā mo le Itumalo whaasale le anga numela wha. Tea to ala peato. Pati mai mo le sui tau wā o le Itumalo whaasale le anga numela 5. Bui I inga sione I inga. Pati mai mo le sui tau wā o le Itumalo ngā ngai maunga numela mua. Va ao salu alofo. Tātou whawhelai le Itumalo ngā ngai maunga numela lua. Se ua muli le tuunga fasi toma. Yonga tia kono toina. Pati mai sui tau wā mo le Itumalo ngā ngai whamaunga numela tasi. La vea laulaua folasa Solomona Paulo. Tātou whawhelai Itumalo ngā ngai whamaunga numela lua. Poi sala umi lilo tuu yoane tuu. Sui tau wā mo le Itumalo vaisingano numela mua. Pati mai amitua nai malolo Aso Tofi Roma. Halo. Ufatasi o tau ao. Whawhelai sui tau wā o le Itumalo vaisingano numela lua. Tangaloa leilua tupou afa. Pawhelai sui tau wā lava o le Itumalo vaisingano lua. Sua le sa whawhae loli Timoteo. Pati mai mo le sui tau wā Itumalo whale alupo. Sui masebe poto se mantafa fiu.
Sui le Itumalo fale alupo lava. Alo. Se ufata e te wati surutolu. Pati mai. Alo. Pati mai mo le Itumalo ala tawa sifo. Taitu abe se yuli la faitele valoanga taititi ona. Pati mai mo le Itumalo sa lenga muamua. Tila fono David Hunter. Pati mai bersuita vao le Itumalo sa lenga lua. Ia le alu paroka. Sangato Karene Sofene. Pati mai. Itumalo palauri lua. Paola tane. Fiu. Iona. Pao. Alo. Palauri lua lava. Tato whapelai. Fiu. Paola tane. Bonifacio. Basa. Pati mai. Tato whawhenai le Itumalo sa tupaitea. Asiata tuasivi setu. Batia! Pati mai whawhenai foi leisi suyo sa tupaitea. Asiata tavui tafu sa levao le aoa. Sui muli mo le motu tele sa la fai whawhenai le Itumalo palauli tolu. Ayoluputea misa Tony Ayolupo. Pati mai mo sui umana o le tato motu tele nei sa la fai. Ia wantila ia. Ia. Na wafionga le matua te whaeono asim patu manoni amanu puata o le tato au waa le nao le amatanga fau. Pega na mātou whai atu, tia usola maso walu. E au ngā wha, e whau wai whare fau. E au ngā mea watutupu, to e ti matai ma to e whono leo penga. A le me sili mataua, o leo wa iai ma loutou pou le maota, o le whatua tua i le tua sa mautasi. Loutou pule lea, Fai ono mal tato Itumalo, tai lau tō whaalalo. O le mātou malanga, mātou mai mana i o mātou teito lua. O nei e mātou pele fo ia. Afia mai luma in maftanga tina. Everybody comes up, please. Mam, o mai luma i. O e or kengi o le whare vai maunga o ke vai. Me o ke mangai vai mai whare vai maunga o le ke au le lei. O lo e au le lei pe lau kausinga o lo whai a ke oe. Come here. Anga o le alo le whale vai maunga o te teu wha teu fungala au le lei. O mai uma tina e luma i. Tā mal trese al kako paki. O le a whai le soa. O mai uma lunga i tina. Koe a maka, takari koe a maka leite o te. Ia, o mai la ia. Ki lunga. O mai luma, tina. Ia mai, o mai luma. Ia. O mai la yuri luma. Kawal kaka yuri kuolong kolua. Oi, alo. Ya. Awa ko ke kiro ke le ya fuaka mamong yamang. Kiro el mela ye ko fayo mo bebeu. Alo. Oso mai luma. Y Elena. Tina le Itumalo.
Pia mai kalmai ao. Pia mai luma. Patia. Yo. Yo. Hello. Hey. Ya, tato Itumalo pele le to ya se me to tua. O fanga umale malo ile so. Anga le tato la le tini to lua Itumalo umal fa le loa. Ia oia to tu isili o le fio mai la fionga matua le Itumalo. La sa to sisila ma sa to mai tau ia fa maru atu. Temi nei la solo mal saunonga fa umai tala ino tato na matau. Fionga mo pola ele umi so ai foi le mal saunoanga le fionga te suite te fono e ona fa malo le tato waso ai le faia te vala watu te maleta fio mai lumai felo fortua o mai lumai fa mal mole sa ile fortua tina nga luenga sa talo fai wa mo mai ai na so mai a mai stato per patele che mai sau ye u le lima o la pele so mai o se maftanga mafana re nei fa yaso mato momoe fatasi a ai fatasi ana pongi fatasi tala noa fatasi sava vali fatasi tato Itumalo o la ua nei o leu whawhaea tato wa inga o whato tua i le tua sa motasi mai tato patele tamale ta mal fortua male aingari faftai aua nei toe whaalave sesi i le sui whaolioli terminate. O tula fono ua malosi mama ayo na nifo. I ne Yesu atu i lofi ola ai toe whasanga mai pingi oi. O no sai uma to manaonga sei uma tato palota. A lewo fayatu fase furuiva miliona. Totole mena yo to fatu. Tato wo le fatu. Tu ulma fau ma le loto langa il temi le ngai loto. Tato wo tonu al fatu. Partai te maleta. Ya, tu fatasi o to wow. Tato fa felai le fionga ya mulpola so ile ma le fionga ya tolupe. God is good all the time. So fai ono malpa ia al tato Itumalo. Mai ta wina al taimina lau wai ia sui mai sava. Ia wale nofo lelei ia pa ia al tato Itumalo. Mai ta wat. Pe ia tele sava ia au maui nei. Le tio ato ngau sava. Ia so fai ono mpatu ia malpa ia al tato Itumalo. Ia o le vaaiga lelei lenā o savaʻi le atinaʻiina le tatou Itumalo. Ia o te tulaʻi ma le gaga faaaloalo.
ua mai a ona lau vai manu ula. Ai o te manatu fo'i, wa e malo sa ilinga ipo nai awarua. O te manatu fo'i, o lea ua maua le papa, na i Apolo le teine o maa. Ua tailo loto ai a ana, ai taita fola le tua masanga. Ua tātou tepa i tau mea sina, ai mata ia mata ngofie. Ai o le atawia, ina ia o whaatini, le o le tōlonga. Pa ia o tātou i Itumalo Vaimauga o le whāsu fitu ai lea o Itumalo wa savalia le whātua i le atua Samoa o tas to tolua tau nu o le fōlaunga. A o le fōlaunga iai le whaamoemoenga. E lua fesili na lu iai le mātou fōlaunga o mātou whaimalanga ta amilo i savai Upolu. Fesili mua. Lauli al mali toa mal to wainga o fea ato wo iai. Lona lua. Lauli al mali toa mal pa ia o to wainga. Wa to sauni ea. O le tali manino le pa ia o tato i Itumalo Vaimauga lua. Wa mafato tonga le ainga nei. I upu fa le anganga. O upu fa malosi. A whaafea ngai so se whata whai taulanga i Itumalo i fast full fitu. Lea foi watu ai tau nuu mai ele nei. Panga le alofa ma le anga le lei o le atua. Mātou te o mai e feso soani. I lau ngā luenga whita ma le whaingata. O lau filifilinga. Ona ele whaingo fie. O lea watoe o nianga. Tātou tau nuu. Ele aunga o auteo neita penanga uma. Mātou te o mai e momoli mai whaamanianga. Mātou te o mai e momoli mai awala. E fesoso aniai le tangata ua lea mana ia. Le tangata e mativa ma le tangolima. Pe ia ona saunoa iai le taitai o le sauninga. Ia mana ia tangata uma. Ia langona le leo le tangata e le mawhai o na tautala mawha leo ina o na mawhatianga. Tūlanga le tamau ainga, so se paketi e lua lava vaenga, i le vaenga, i le tala whaatau o le tupe, al tato watunu. Wana o la fonga, ma feso soani mai paanga i atunu i fafu. Paulava le awala e tali ai mana o iso sifai ngā malo. Si i la fonga. Awa manatu tato a inga lea. Awa le whaapaopoa a venga mamafa i lunga o tato tangata. Wa tato whaalangolango fo i so soani mai paanga i atunu i fafu. Le pa ia o tato i Itumalo wa tato mai tawina. Wa tele mala wha natura i te tono i atunu. E iai le taimi. E manatu i fua i lava le atunu uia. Le ai te tau na ave le wha mua i o mātou tangata. Mulia ina o mea te toe i le ola. Ave mo Samoa. O le mea lea e tā pena. Whaafafine tō anga ai le anawatau le nei. E le o manatu foi. I vaenga e lua ia. A o loo va ai mamao ma tā pena mamao. Le ainga le nei. Tā pena i aso leanga. E iai taimi. E iai foi vaenga. O loo iai te tono le tātou anawatau. Wā ia vaenga. Oni tupe fau. Oni whainga fau. E whaalango lango ais whainga malo. Pe atu lai mai ia mala whaale natura. O le fuol tamau ainga, a tonu e le tau whailo. Tasi tesi ma le 5 piliona, ua tātou sāvalivali atu nei le tolu tesi ma le 5 piliona.
O le tupe wha leo leo, sa fit se lau miliona, awa taatia nei le tasi tesi ma le 5 piliona, ua mawhai ai o na ngā whatia le se 15 masina, pe a whai e tū lai mai ni mala wha nā tura i tātou watunu. O ai tā lafu sa o atu tātou whai ngā mālo lua olua tasi, o taatia le tātou ai tā lafu le tasi tesi ma le 2 piliona, o lea wai lalo le fit se lau miliona. Pa ia o le tātou i tū mālo, whapewhea na tupu ia mea. O le vāvenga, o le alofa, le tua o ia o le tua, i le tāpenanga. Ai sea, sa lafo lava wha moe moe ngā uma i le tua. Sa tāpena i le tua lana ia paketi, e feso soani ai, i le uti uti o le tamao a inga, e wha soa mo on tangata. Alfa sili pa ia o le tātou i tū mālo, e au māne i piliona. Ai toa tele alo ma whanau o leilo loa pea i vai aso uma, ma aso uma. E au māne i piliona ma nei tamao ainga. Ai ta whili sau noa le aisa, i alo ma whanau. E au māne i piliona ma nei tamao ainga. Ao loo whaatupla ia pea alo ma whanau i te tono te o manga mo e popua ngā tia. Pa ia o le tātou i tū mālo, e au māne i piliona ma le tamau a inga o alu i lunga le masina. Ai o loo whaatupla ia pea soli ngā tū la fono i te tono le tātou watunu. Leo wa tātou mai tawina, wa whaatele le tātou whale pui pui. O ata ba aia le nae mo moli mai, le pa ia o tātou i tū mālo. E leo to e whaingo fie aso nei. E leo to e whaingo fie lu i tau ma whawhi tauli. O loo whea ngai maalo ma whanau i nei aso. Ai sea, ua le lava. Ua ngau i le whaakeu siano. Ua ngau i le whaatinonga o pule ngā li imwhai pule. Ai a mātua. O la tau leo le sio manga mua mua e ola. Ma tupu i foe le tama ma le teine lea. O nau ta inga. Ma le vaenga tau lai al tātou vaenga wha upa whai. Tā pena, se Samoa, manuia, ma le saunga le mu, ma malu pui puia. O le vaenga tau lai le nā. Ma o le ano whale le nā. A le tātou anawa tau. O au fesili uma ia sa whai atu. O loo ia te oe le tali. O loo i le a inga fo i lea le tali. Whaatino le ngā luenga whaatala le lei. Whaatino le ngā luenga a inga ma mātua. Whaatino le ngā luenga pu le ngā li imwhai pule. O na tū lai mai lea o se Samoa manuia, ma le saunga le mu, ma le malu pui puia. A wā le lumana. O le anava tau foi, e tolu wao na vaenga. Se to e whaatepa oe, i le soifuanga le Samoa sa amata mai ai. Se to e whaamanatu, le soifuanga whaakeusiano. Ma ia whaatu mawina le tū ma le anganu. Ma se i to e whaamanatu atu ia te oe, le pule a tangata anu o Samoa. Se i toi whaamanatu ia te oe, e iai lawa ia te tau wha tangata soifua, aua nei tau mia. Lona lua o le vaenga o le anawa tau. O suinga te tele o loo whea ngai ma le tātou watunu o maa awhianga, o loo tū lai mai le tātou watunu. Le vaenga lona tolu, po le vaenga muli muli lea, wa tā pena a wala, i fo ia ai nei whaafita auli. Ina ia mana ia le mativa ma le tango lima. Ia mawhai o na ngangana le, e le langona lona leo. Ma vaenga tā ua ia, o lea o le a o wanga ia tuai, i le ano whale al tātou anawa tau.
O le anava, o whaamanianga o tāpena. Mai a le to ala whanau, e o ai le to unga mau. Mai le tina ma itanga wa fuafua lana ma. Wa whaamani e ina i se tangata fō. O whaamanianga tātou tū pātina, e le te tōngia le wa ainga le fō mai, ma au nanga le whale mai. E le te tōngia fō i ana talawai, au mai se patipati tātou tina. Ina ua whaamani e ina le tina lea, ma ua tu ese ma le tangata fō, ma le pepe fō. Whaamani e ina le te maititi lea, i le lua se lautala, pe ama ea ona le stala lana pepa baptiso, po lana pepa whanau. I le masina mua mawal se lautala, i le masina se ia aulia lona tolu tausanga. O lona winga, tausanga mua, afe lua se lautala. Tausanga lona lua, afe lua se lautala. Tausanga lona tolu, afe lua se lautala. Atu whaatasi vai maunga lua, tolu afe ono se lautala. Pa o popo iai ma le lua se lautala, tolu afe valu se lautala, e maual tamaititi lea. Ai afa peo se masanga. Masanga lua, masanga tolu. E triple le tolu afe valu se lautala. Au mai se patipati. Vai maunga lua, na maua mua nei whamanianga. Le ai, palota, mo tamaleta. Wale le teine lea i lea o ngā mata. Tutongi ele malo whaia o ngā mata. E fia tato wa o ngā mata le tono tato i tū malo vai maunga lua. Tasi lua tol. Tasi. Ia, o lea wa tutongi ele malo whaia o ngā mata. Pe asao mai maau le ainga le nei. Ta pena mea tau sami moa o ngā mata. Whaatino ele malo, e alai whono whaavae tau mawha te tau. Moa o ngā mata i a tātou woi le tau mawha te tau. Tau ona pālendi. Leo te mai tau atu tātou i tū malo, e toa tele ale au toto mawalunga ma le maisuka le iai. Ia o lona winga, o le whainga o se fofo wawe, a mata atu i ta mai titi le titi. Ta pena il ta mai titi lea ia matua, ia maavea o se ta mai titi le leilo na o oina, le leila na soifua maloloina, ma ola ifo i se sio manga saunga le mu. Walu atu le teine lea i lea onga tūlanga lua, a onga fua fo il teine lea. Ia, o le awhaatino fo i mea tau sami moa onga tūlanga lua ma kolisi, ele malo e ala i fono whaavae. Ia ufamanuia ina le tamaitai leo sina, wa o atu i universite, ia atono le tatou tupe leo le miliona, ia o le sa whatupe ina ia tatou pili a onga le universite. Wa whamania ina le teine o sina, ia ua mawala na ngā luenga. O le tutongi mawalalo lo iai le taimi le nei pe a whapea e whai ngā luenga sina, tolu tāla fitu lima. Awa se tia mai le tolu tāla fitu lima, i le ono tāla. O lona winga, ua te le se tupe whaasili, a sina pe a o ina whai ngā luenga. O atu i la fonga le taimi le nei e suli mafe, ia ele eini la fonga tangata whai ngā luenga po tatou PAYE tax. O le taimi le nei ua se tia mai sfuli mafe, i le lua sfulu afe, pe a sao i maau le ainga le nei. Tatou ainga. Ia, i le o sina ia i ona afianga tu maua soifua. O le foi wa tāpena il tatou ainga le nei. Ia whaamanuianga. Mo e iai afianga tu maua soifua.
e le te tōngia le vaenga le fōma, ma le au nanga le whale mai. E tala fua na tala vai pe mana o mia. O tangata fo ia iai a fianga tū maua soifua, e iai na wha manianga. Lua o lua tasi na wo mai whai ngā malo, o se taimi mua lea wa mana ia iai lea a fianga tū maua soifua. Lea sa wha mania ina il se lauta la le masina. O lea ua mai ana soa lau pule le ainga, wha tuatua ile atua sa mua tas fua e si ima il se lauta la. Ile tolu se lauta la ile masina. Ma fewa i fua, i va ale malo i tutono Samoa. Ma le tutongia, le va ainga al fo mai, ai mai se i fo i ana tala vai. Ua matua sina, ua ono sfutau sanga sina. E le tutongia le va ainga al fo mai, ma le au nanga al fale mai. Male tala vai pe amana o mia. Pasol solo atu sina wa tala lana pensione. Wa ono su 5 tausanga. Ia o lo o tatia tato pensione taimi nei le lua se lauta la ile masina. Wa si tia tato pensione ma le lua se lauta la ile tolu se lauta la le masina. Ai tala ta ilua le vayaso. Ta ilua vai yaso i tutono le masina lona winga ta i se lau 5 sfuta la lua vai yaso ona maua lea o le tolu se lau ta la i le masina o e wa au sia al fitu sfuta usanga se isi ilunga a o e wa au sia al fitu sfuta usanga a wate fia matua ia o le mai ta watu e to ala iti ia ta mama tinale sa si mai a au a sao i ma au le a inga lea 5 se lauta la le wha manianga e tala ta ilua vaias ia alona winga ilua se lau 5 sfuta la lua vaias o tu fata silma sina 5 se lauta la ia manatu o le ano fale lea o le tatou anabatau al paia o tato i Itumalo. E le mawhai o na maua whaamanianga, o mai whaamanianga nei. Pe atou le palota. Ma whatu la i mai, ia tama le tā lea. Ia mawhai ai o na o atu whaamanianga nei. E pei o na tō lau ina atu. Manuia le tala lea i whawhiangainga. O loo whawhale le malu i tutono o le tato i Itumalo. Ai mai se fo ia tapa au masa o tato i Itumalo. Le paia o tato i Itumalo, yon tūlanga whaalupe i le tala lea. Ia manu te leina le neias, whaaftai, mai e soifua. Se o tu mai se pati tele. Mo le sao ta ua le whiunga. Ia pola. Ia uali tatu wha le nei aso. Na tua umo na pailango. Sama pa ia mwhainga o le nei tai ao wale. Talanga salea. Ia le whiunga. Te pāu le tatu Itumalo e ali tapo inga mau. Ia sunga i whawhenga inga taulangi. Se pa ia le tatu Itumalo. Ia na tūlanga whalupe. Mai se sao au te mai tai. Tinifu e o lava e tatu whanawiti tulou. Au le nei tai au ni whapehane ai sao tolu e launga e le tolu launga o le. Le nawa tau. Ai le mātou wholaunga pe au na mai tau. Whase fulu walu Itumalo. O tau alanga alava. E whionga le teitei whono. O leo i titi le paia. Tau alanga le fe au le alofa. Mele se me se pati tele. Ile ngā luenga fita le whionga le la ule le mali toa. Ia wale alofa ia Samoa. Pa iol tatu Itumalo le to tau. Whamatalaina le na tau. Msalo o nofa fale. La inga satu ia ma. Ao le fe au le nei tae ao.
Whaftai tele lau sunga le whengai tau langi. Al matua matamba. Malu a fuata mal tatu Itumalo. O e le wheau e. Wheau le lofa. Silingi ai. Ia. Tala ili mau oa. Ala salo. O atana o nei aso. O whaasolo ina alu pe ilunga le tamau ainga. Ma te lea ai le vā o lea ai. Maua le tamau ainga. Ia male. E le. Mala salo. Se tu lou. Ta ua i o le wheau lau sunga le tamau whawhengainga. Awa awa aile matu whaasolonga mai ai le aso moe o me le aso le nei. Matu a mate le vai fofo le tango lima. Matu a ngai mai ai le tusi. Ala apostolo la weperu. Ngā luenga whatuatua. Ngā luenga teritonu. A meise ngā luenga tutu mau i a keriso. Le nei wa ho mai le nei vai aso. Whamua le atua. Ngā luenga whamua le atua. La le ngā le uleo le aso le nei walfea. Ia lofa le mau oa le mativa. Ai sa ili le anava taulina. O lo atua ina le anganga o le alofa ili mativa. Se mai se pati whawhitai ai le atua o le na whaia mea Ilana wheau tau mulmuri le ainga rea. Pai o tatu Itumalo. E le to tau whamitala ina le siti o tatu Itumalo ainga. O tanga atu situsi maina i mea ia nau tau aina whamitala. Ile tasiva fitas. O le matati ana ile tatu Itumalo ainga. Ile fua si tia o le Itumalo ainga. E se fulu tesima le iva pasene le sitia. Ngā luenga o tautua ama o tatu matua. Aisa, teimile le koko. Teimile le popo. Teimile o lo onos fulu tan. O le container koko. Ave i fafo. Mai le fatu angal malo se iai. Au este taus. Ale tatu. Ile copra. Popo. Almentu. Luas fultau sangta lo uta puni. Oi. Le matati ale nai le to ausia. Tau sangata siva fitas. Se fulu tolu te si malelima pasene le si tio le tuma ainga. Se mese pati ngā luenga o tautua amo tatou matua. Sa tapu e ai le tai hao le nei mo le tuma ainga. I le tau sangata siva fituiva. Se fulu te si maleiva. Si tio le tuma ainga. Tato Itumalo e lei to e ausia. Lei to e ausia. Ile luas fulta sangta luai. O le maulunga na o e le lua afes fuluono. O le valu pasene. Valu pasene. O le maulunga na le luas fulta sangta luai. Peita i le lua tolu ma le lua fa. Lua o lua tolu, iva tesi ma le lua. I le lua o lua fa. Iva tesi ma le fa. Se mai pati tele. Oi. O le ata manino la. A fa sanga tonu lo tatou sa i le atua. Tō manuia. Le winga lea, pa ia o tatou Itumalo. Fio le matua matama. Ea fuata male. No fuato o le Tafalu Vaimauga. Le winga lea le fatuatua i le atua sa mautas. Oi, whamu le tua whaftai ai le ngā luenga fita. Sunga i whawhengainga taulang. I so se fata I tono le tatou Itumalo. Ia le whiau tau mol. Ile na pea no whahatu le nawa tau atoa. Loa fifia tuai. Le alofa. Le alofa ia Samoa. Le alofa le tatou Itumalo. Le alofa ia inga. Se mai se pati. Oi. Ai sili ai. Le alofa I whanau lalvaoa. Lumanai. E ona tala atu. Ia, ile atina o le tatou. Le ano fale o le tatou anawa tau. Ia o tupulanga lalvaoa mo le lumanai. Lua vaenga nau ia ile atina. Atina o tatou tangata. Atina o tatou kutunu. Ile peao saunoa le whionga e mulpola. Atina ia o onga. Atina le soifua maloloina.
Atina el soifua mate tau I le atua. Ai sili ai. Atina o tātou nuu mai Itumalo alai tupe maua pe ona iai le miliona tā la. Lea ua si nei le tātou tupe watu 2 miliona tā la. Ati ai o tātou Itumalo se mese pati. Oi. Ya. Lea te lenga le na, lea ua watu 2 miliona. Sanga iane ai o le tai. Ati ai o tātou Itumalo. Ia tele tupe maua, au alu tātou te maua inga aisa. Tātou soli mulia ao. Ngā luenga o tātou mātua. Le sa tupu fitu tasi. Le sa tupu fitu iwa. Wale to tupu, tātou tupu langa. Le nau te inga. Ia tātou au sia. Le te maua inga. Ele aia se atunu o lalangi le te maua inga. Aisa tele te maua inga o le tua lalangi. Aisa iwanga nā tunu e whaale tonu pūlenga. Corruption. Ona whaale tonu leo te maua inga. O le tangata. Le atina o tātou atunu. Ia, pēr ana whātu laua watu 2 miliona. O le naunau te inga. Ia atina tātou ainga mōre te mau ainga. I le 5 tausanga. Ua fua le 5 miliona. So soani atina o whātuanga whāpisinisi. Se masi pati. Ia, whāpitoa mo tātou commercial farming. So stangata, o naunau e whai commercial farming. Ia, 5 miliona. Me se ia whātuanga. O wha... le commercial me foi fishing me foi farming o tato ia foi o tato nursery so se tangata so se tasi nau de tulanga lena 5 miliona en fai so sani en malo aisa ia ina ia mafai ona tapu o tato watina 5 miliona lena 5 miliona faanganga mo longa osi e fai titi ai tatou import. E ona se silafia, iwa sfupa sene o tau mafa o meo o loa, o lo import mai fafu, lau mai fafu. Nau se fupa sene au lo ngau sia i tatou atunu. 5 miliona, whaanganga, e a mo loa ngausi, fai titi ai tatou import, se me se pati. Ioe. Le tatou Itumalo fale sukarati. To ngā tina ena, whao ngā i le tatou koko. Whao ngā tai ifo tatou Itumalo le tatou whalifasimoli tulou. Io le weskeke sai le tongo. To ngā tina ena fasimoli, sukalati, o ala matina 5 miliona le so soani ai. O le ta ua le vaenga le. A mata isi mea whaingofie. A mata isi mea i titi. Io so soani le malo, e unai. Morsi la fia le fua na tutuli mātou I tua vāne le nitaia. O whita I tunga le whionga le teitai. E ta pena le tātou Export Authority. Samoa Export Authority. Ina I whaina export mea. Peitai. Te tau tino atu. Te tono le kabineta. E la tua pe poloka. La tua poloka. Te le lupe isia. A tau tonu whamai moe. Te whaabau. Te tātou Export Authority. O le pepe e whingalo I hei le whionga le teitai. Te maisi pati. 5 miliona. Whaanganga mo le Development Bank o Samoa e wheso soani ai tātou whātuanga mwhainga whaiwa. Pe on silo fia. E ta pena ni whainga pālotu. O loa vele whionga e ta maleta. Ma teitai whono. O le tātou Development Bank. Se maisi pati. O ia sa vema le teitai whono. Ma o ia e ona tūlanga lea. Ave 5 miliona. E to e una ia I lunga le tātou Development Bank. Lona winga awhai tau 5 miliona whātuanga. 5 miliona o lona ngausi. 5 miliona Development Bank. Se lau 5 miliona. Whaanganga. Ia ti nae o tātou nuu mai Itumalo. Se me se pati. O le nganga la ua lunga. Tātou ngā lue uma. O le ati nae o se tātou tunu. Tele o tātou ele. Tele o tātou lau whanua. O le tātou ngatai whale. O lo tele el tama o hainga o le tua. Se lau 5 miliona. Ia whaanganga ina ia ti nae. O tātou Itumalo manu mawhiong. A wafa alo whanau lalvoa. Se lau miliona whaanganga so sani.
ia tatou tourism industry ia le ngate fatal malo maise ia no fanga e una ia tatou tourism industry se lau miliona ia mo le vaenga le na ia 5 miliona tatou infrastructure 5 miliona faanganga ia mo le tatou marosi anga failtise 5 miliona so soani ai i tatou suavai pe an silfia ia o tele aina fale tono tatou suavai ai me se vol tatou IPC o le nau te inga whainga malo ia so soani whapea so soani le maintenance so soani e whataua le service ma le ua unanga nai lo le tupe maua no winga nau te inga whainga malo tupe maua ia whamaliheina tatou Itumalo i le au nanga 5 miliona whaanganga ia mo le tatou energy renewable energy pe au na sila fia ia swing o le tau ma le tau alanga o ngā luenga ma whaititia swing o le tau ia titilo le tatou renewable energies le ngata i lea tatou sotainga me lea 5 miliona whaanganga ia mo tatou sotainga aftai mo nei malai taua oe e sili atu tatu malai lon malai e lisi malai na matu tau tu e oi sava ia ele afio angol tapo inga fale alupo matango fie o ati na ene na tapu ml miliona nga fatia ai e nu mafio ang ia tulanga wala tina o talonga mele se mese pati ia i toa manu o le tatu tapau mainga o le tatu Itumalo i tapena ina o le nei whamoe taua 12 miliona whaanganga le tatu whainga malo pe atu lai mai whale ei tatu talonga oi whale lei ei tatu talonga ia male 12 miliona whaanganga i tapena ili tatu valele oi e le whaingo fielta penanga o tatu valele pe an silfia mua tatu valele nei lole Pacific mua e policia na matel te sifitas sa private company na umala ia fatau el malo sa ua ia profiti anga ia iluma mai se foi tatu so ni establishing ole Pacific la temile mamao iluma le Pacific Fiji Airways olo ia ia tatu share le tititon peitai ua mamao te le iluma le tatu policia na ngau tulo al whainga malo sa iai o mai le partnership Upolu na ngau o fale tonu mai o lo fama wina umal tatu wainga le ma fuanga na fale tonu wai ma fuanga na fale tonu le ala le o fal tatu Samo Airways ma te tau tonu se la valus fulu ia le aita la fu iai fama wina le ma fuanga fale tonu e lona wing o le sono tuanai te pena ilumana 12 miliona whaanganga te pena ei tatu valele mal famo moe ia aua lava nei te ngau se mes tele oi ia upu whae u talo vele le la ele nofo ama mai tau pe isau fa pe tatu watunu e le no moli maule fiangol presidente ia faulalo leti e oi tate moe ala i lo i mata awai na whaia nei mewa ona oi au le talitonunga o le whatuatua i le atua sa movatas le ai o onga ngā ruenga le te Apolu le nei vai tau e le o tau o tau matangata au le ali o le nila rolangi whapena ma ngā ruenga me le ai i le aise si o tātou alu sulfa inga le nei vai tau wana o na tātou whatuatua i le atua sa moai ina ia to tasi si to to no belea ya le nau ta inga le na mo le lumanai o alo mo to fanau
Manuel Palota, awale fianga tamle ta. Manuel talanga le sungai fa fengainga, me se tapa au o tato Itumalo. Manuel au fa utanga, falu fuata, mal tato Itumalo. Ola la ingo fa tu ile tu samo utasi. Soifua mai Manuel. Malo. Oye, malo. Na leo menino. Oye, malo. Oh. Tato wo mo au tal sangatu oye malo. To fa pe melian. Tamaleta. Mo na au to fisiri fa lua tu lo oye malo. Fa tu ile to sa mo utasi. Akaika. Oye malo. O vai com fia iPhone. Oye malo. Mua tamaleta ona faalua ila ia. Ia fa popuia fast. Oye malo. Mana ya mas patele. Kako ia lunga grandstand. Kako uma. Memon muli. Oye malo. Kiki ang avirole ursa mo victim support. Tu fatasio to wow. Pa feloa il tato suita va. Tamaleta firmai wani si mete finangalo e fight. Ia whaftai lau whionga mo le manoa. Mo mono o whatulou le pa ia ma le mamalu le. Tato Itumalo. Whio e whionga i sao. No whionga to whaiono. Patu. Asi. Tangai lau whitalainga mloni a mangum ta mapua. Pa ia ia oe fuata. E le toi tele sa ulaunga o le wa umana pailango pa ia ma manu o le tai au. Na tufoio le wa umana tō le neu le tua oi. Ela le upfolfola au auna le atua. Na no fia tu la ia tua e. E atu sintala i lo Itumalo. Au tele ifa. E atu sintala i Itumalo. Pamolmole la udi al mani atua. O miliona umana e ave miliona e avi turisi I meisi mea. Au mai tua Itumalo e lau tipulea. Lango I nei Itumalo le ila tamai ma le loa I me fai a le Itumalo la vaia. Ko mato pitonu ia I mota. E tele o mataanga turisi e iai. E na ua o te loa ma na onga o tangata nei. A vai lua mai foi la miliona. O te loa foi fasoa. A pena foi no uma le Itumalo. O le mato pitonu le vai punga. E tamau a inga le pale mango. A ua pe ale tonga tonu. O mena e tauna tausanga tuai. Ala le winga tonu al fon whawai. O le ala au mai le tamau a inga Samoa e pulea e Itumalo. A wale ati na ina o le atunu. Lau whionga le tai. E ia mana onga le lo Itumalo na usawari atua e whaari mai. Aso mua le malama Ario Heisomen. E manao e iei se avan loa whapitoa mo I latou. E iei ni ala ko ngaluenga I tono matanga luenga al malo. Ari, au tūlai mai e te pūlea le vaenga le al fon whawai e vai a tangata e iei mana onga whapitoa le tato Itumalo. Matai. E vole mana onga whapitoa le Itumalo nei langa o tangata whainga luenga al malo. E mana o mia ai umai. I ai se mea o iei whaingi long se atina e ai o lato wainga. A matai. E lau te whautua atu. E luas full miliona tauna abel housing. Lele o iei se mea o abel housing.
e wa ai ai tupe ave mo graduates ia i fatau i ola to fanua a mata i ola to wa la to ia ati na inga le atunu so nu mo ta la lela tele le alu le hape i va yala le sta longa la kapire va yala mo ta ale fai o le sui o le Itumalo au tu lai mai ele ela la wa ai a mo ta langa lo no la fa longo mai tan fa na mo ta de lango winga mai ya sama to ta alo foi malo io fa un no mai o che o astevi aua le fai le mele o fa sa sa o tangata e palota tangata i lana ya tau me manui ai au tu lai mai e manui a foi mo ta le tolus full miliona le mai mo ta longa lauli el mari toa e fia fai fol mala ta alo le mo ta ia tu mai le ngata i lea alo tu malo e tau la yuta mo ta uta vai se uta mo vai stai to matangi le vili ele vai pula ele mafai na ngalo o to mai la to pule fa vai uma me uma nei le lofa o te fa fetai ai sau i tu loa i io wa inga i vastai ma vai vastai atoa ele ngalo ya la tolo taimio o talvo au no fotu mau le onga kolisi o Samoa ele ai se a inga i vai vastai o te lei ai o iai fo ya inga i vai vastai wo moe ai ele i loa tua se wa inga mna yo matua i vai ala ma au fainga lai fai e stai di fa ma fai o i vastai me la ngai ma fanga ai le maftanga o mea uma i fai atu le ngava tau lea tau tino atu i lau Itumalo sa iai lau leo sa iai lau leo le faufaunga le ngava tau e i foi teimi mautu finau ai ma taitai o le fainga le ngava tau sa iai foi le leo le tam whanau o le tule haftai a tau taitu sidi te le lau sao le fainga le tamau ainga lea ai sea le unga le vai ang whai ia o le tamau ainga i tangata uma e leo se kufa ngā kupe ai o le ati nai a tau fia malama le se senga o le kola ma le 2 miliona ia tau whanolo akle i le tio ma leo te tanloso o mai ai whamamlama mai ai nā ia nei umistala vela foi fala do faftai atu lo Itumalo tai lava faono patu asima la foi tuole o maru i mota tai lava mole to lango mai pa lava la tala o te fia auna o te fia tele fail tala le asini foi le e ola polonga. Na wala sini e fia sifia e te me ola mai. En fat maula loina non loto e fai o ia ma polonga. Na uli male vaenga fau fai. Ia fatu lo wale up. O utou au na le atunu. Awane ngalo ya utou a umoto ngaluenga fakta ifo le utou loto i le atua. Ma tō wa ai se ngā ruenga wale leina si i leo le vi inga ma whaftai le atua i toi fo i le vi inga. Mai maunga lua ea au te alofa tele ia au tau. Tō mai alau pule au te au nai. Whamanui at fo i leo so ia lenta. Ai mai foil tu fina ia niwa folau. E manuia o lo faiva e tato alu faiva o le mea lava e mai le malianga le Itumalo iau tato mau al fealfani ai ia whamanuia atu i lo Itumalo tapo inga tama fai feau tina ma tama matutua ia se i o mai lava i le whana witi o lea i lava se mea o te leo so atu ai
me le falau mai se si malo tamaleta malo dokta malo fanai ia o ingoa umanga fa manga fai le taua mo o le au fe ia na tonwa tulowa ma le ngana fa fatai fa toa se o tama fa le ata lo po wa alu sto ina le no wai io e se le na nau mai o le to ina ia fa fatai ya la fa long long mai fa sion fa nau ma tai lo lango le umalo lo tonu lai titi mai ao e se tu ai matamata i la kapima tap tap wa e fa tai lau pule lea ai maunga lua lau pule lea tato walo le paloka pa manuia le tua ya auto ya molo to malos ya ola foi vai fa pai ya lo nei foi tangata ya mau le ola mal malos ya via le li fa tai Ia, tu e mai stato patele. Amalo tanoa tamaleta. A e tu e manatua al palota lusu tasi. Sa utau muli ia te oe. Ia te sawi nei. Aina uloina. O e stangata te komitlo i le whaina tue na ioi. Nā laina le tue whalawe lawe atu. Ai whaftai le tu o leu tato mafuta. O le anawa tau len tau whafonga mai tato i tu malo. O lo sau whai e te tonu tama whanau al tato i tu malo. Tamaleta sui o komiti tilafono fea oe ia tilafono na o le sa fai mo lima tam tau o vea o min sta fato angam fainga faiva siona foi fartua faiva lo filima warta u tuina le tunu foi impuao Beth on Sembo. Ia tainane tangaloa Eddie Wilson. Oi whalengo tautai to sipi. Oi se sa moa na toa fai se whare suka laki Pasifika. Oi se sa moa toa na toi fai le ina le ava. Le koko. Ma loanga osi ave fafu. Mor sirfia. O whalapo putonga le Sami, Samoa Manufacturing Association. O ma ua matanga loa na whawaina. No walwatu le temina o lau product sa whai mo Samoa. O le recording o pese whawhi fianga le tunu. Recording studios, Sam's Recording Studios. O au lai whaia uma whawhia fianga. A so se whaalinga o loa sa moe ave fafo. That was my job. I was the MC. Ma whawhia fia le show a koe whai. Po whea lava me mo keo leo langa ngei. Kau langa ngei. But Tangaloa was the chairman and the leader of that organization. O mea nei sa ma pe pese ma Tangaloa le fia o tausanga. Empowerment. O le private sector ina ia maua me o lato lima e tau ave il developing o le tinu. Vai maunga lua o le afato a whatau nu le miti mai le tolu sfutau sanga taluai. I le lau sang no mai nei tamaleta. Tatou whono wha vai o le amatanga lea o pulenga i to tonu i Itumalo. Fai le atina e le Itumalo ia ai la lango le atinga engo le tunu. Fai le tiu te le malo a mai paketi e atina e le Itumalo. Una lo lea, lai fai umai malo tele lo langi. Vai a Amerika. Ese ale federal government.
ese le tūlanga o whainga malo I te tonu Itumalo. O le whaavaa le nā, sa moa o whaafonga mai, ma tātou Itumalo, lea o tātou sa wawali ai. Ma e le tu e tua. Aisea, leu tau si sira tupe maua, uma ai tā lafu ma tatongi, tupe whasiri, lewa iai. Pa ua le me siri ma tā ua. Ia tātou tutu whaatasi, e wha maoni lo na whaatino ina I mea lava lumana. Ia, o mai la ia, li Itumalo pele, to e tolu ai Itumalo le to Samoa. O lea wa mata na whaifo na loa I ona tu mafa whiri malae. I uiai le tau lau mea I le mātou sabalinga. Mori le ngang whaaftai tele. I o le tātou Itumalo. O lea o whaifo I nei le tātou Itumalo se tasi o fufuanga. Sa whapema toi tu tuira le stonai. E tai, toi liu le tō wha ono le whamai. A pe I le lockdown tele le fuafua mai. E le lope tupu a whea, ane te umato atu I kukuira polokai, a le la whel paloka. Mātou whirwhiri ai, ha malia atu tutuila mamanua, o no fufuanga le malofia. Mātou manatu ai, o le atu lo polo malanga, se I mai al palota. Ai o le a whai lava le tau alunga o tātou Roadshow umai a Samoa. O le a whai. Whai lava e whatau nuu lotu whaftai. E walaulia umai te tai o e kālesia n tātou mafuta. Ai le I amataina le Roadshow e maitau whamanuia. Wala au whaaloa lotu ai te tai umo e kālesia n tātou mafuta le ato te whafonga mai. Whai le tātou lotu whaftai. I le tālu se furulua, I le aso tōna I nei. Ai o le a whaima I nei tātou Itumalo. E whao ngā ai le tātou Jim Fou le a soka le I. Wala au, wha alo alo atu le tātou Itumalo, vai maunga tasi, vai maunga lua, vai maunga tolu, vai maunga wha. Fale ata tasi, fale ata lua, fale ata tolu, fale ata wha o tau e tū la lata mai. Ai ta tala fo I le avanoa. Ia Samoa atoa, pe auto wafia mai. O mātou manatu e si mai nei, fale vai maunga le venue. O na sa tele ana fai tai fale ata. Au whiriwhiri ai le maota fou le I le. Apia Park. E tātou soka venue lea. Ea o le a tātou mafuta fifi ai. Whai tātou lotu whaftai. O atu langa uma ea ona ta aperola ia o le whiriri. E alu tangata ilona Itumalo e ta pena lana palota. A ufa ai ua I mataua lunga I le savalinga I le 5 vaiaso. 5 vaiaso. O fai le whaasoa ma Samoa. O lea wao manongi o le tātou Itumalo le aso nei. Lea wa e sauno mai tamaleta ia. O oe nai te sau whai tono le tātou komiti. Tuu uma I te tonu mea nā. Sao oe le mea le housing. Yes, agree. O isi mea uma I te sauno mai mea le tātou Itumalo. Te le tau whai atu. Hatino uma. Ai tasi lava le hawhitingo le anga. Ia manuia le tātou whai ngā whirwhilinga. O wai mawhaia mea uma pe a tātou tau nuu. I le mea lo I e tātou tau sinionga. Ia, alofa mai ele atua pul tele nei aso. O la ule wha matawhia o la alafo le talenga sa le aula fuata. Noni amanu, ia. O la mātou tala na e whairo leo e whai mafonga tau momoli ele. E atu le laulau nei, whiong whitalai. Sui whiong whitalai ma le vaenga wha ufai. Mori le nganga wha aftai tele ono tulanga umo le nei aso ma le tātou wha moi moi. Manu tele ina le nei aso, so i fua mai manuia. E ai le tali tononga o la sili mea le se unga.
ai i le ava fo'i ma le mingau ma le tātou vāno fo ai avane le tala sā lea ma le fio mai o le fionga i le mutua i atu whai ono i a e tainane fo'i i ona tawhai te tele. La lafo atu ia i lau whitalainga manongi a manu i a e tainane fo'i i lau whitalainga fonga mua. Ia ua fo'i ni fuafuanga tau ave le tātou vāno no fo ai. Ia mahea, ia ona whai atu fo leo se mātou tala i le ava ma le mingau. Wa whamalo whaatai ma lele lau fionga le taitai. Wa ane le paia man mamalu o le vainga whao pawhai le whaatua tua i le tua sa moa watasi. Lo o whaafonga maua, ma whaafonga manino le mauta lea sua sunga i whaafenga tau le langi. Pia foi le matua ia to whai ono. La inga sal patu. Pape foi la inga sa asi. Le tupua i farfatu. Le mamalu le nofo i tua inga ia fuata. O fape na ona malu maunu le aso. Wa longo i longo a. Wa pa ia lunga wa pa ia fauli. Fafo. Wa sa le sami. Sa fo le vao. Wa fafu fonga ma le manino. Fale Vaimauga. Lona lua. I le folo sanga manino ma le matango fie. Ala wa fionga le taitai. Wa sauno foi. Le fionga ia mulipola. Tala manino le seleni. Ia. Mo fa pena foi ona fa fonga atu le Itumalo nei. O lo ia le matou mai tau. E ala ona malosi le vaa pe alo fa atasi lo tatou foi. E ui foi ina tele i tutino le tangata. Au i tutino lavo le tino e tas. E le opo le whaafafonga Samoa. Le tatou mafutanga le nei aso. O le vai aso na tua na i atu na fea i foi se tasi o vaenga whaapufai. Ai pe ono whai atu. Whaapetai o loto wa mana i o whale Vaimauga lona lua. O le foi o whaalongo atu le tala lea. Le mauta lea. I o tau saa fia finga. Ai meise. La o tau whaasoa mai. I le anamatau au mai. Wha malo whai o whaiva. Pawa o lea, tu atu pei o tau taftafa. O ai lava le whainga malo tu mai. Le manga wha lea pe pese so ai. Si o mātou no nei. Mātou te mana o mia ni mōri. Wa tele ina lamatia. O le whainga tai o no le tele nau nau o ta avale. Mai le tu isa sae. Le tu sisifo. Mai le tu naimangiangi. Matai i a mata tu i Vaipuna. Ai ai se tatou indai moli whaafitai. A taunga tāte le moli. I ole se fui whainga leo māsani le taimine. Se round up at fui lea. Taipe o le li o lai whailalo le wati. E se whainga o fie. Ai la fuat. E lea o ia lau po a tama whainga. O le mātou talo. O fuafuanga le tangata. E whaatau nu e le tua. Tātou talo whaatasi la o tau whaatama soari inga. I whaapena o na tō mai langi whaamanuianga i a te outou. O le... E le mātou talo sanga le fia tu watu. E taluai o nei e iei fo i nei mo ngā lofa o le whale Vaimauga lona lua. I nisi o le vaenga wha upwhai. Ia na tamo whai atu. Ai alo mai.
A o le fai ala le vaenga lea. O le fata mali ile nei. Ala wa fionga le tai. O le vaenga fa fai la wa fionga la uli al mali toa. Alo mai. Tai. O fa ala nei le betua ya to fai ono. Tai la fionga tua. Tupu i Itumalo. Le mam sale na fo wat. Tai au te unga fa tupu. Te unga fa tamali. Ia wa tele le so. Ngai fai ta van no fai o tai ole. O le vaenga fa upai e ma le matua ya to fai ono. Ali e lava. O le sua tar sua le wa fo watu le pusa pisupo. Ma lo le fa ia. Tai le fa alo. E moli atu i le maniti o tamari. Fa lei. Ia o le ia nei sa ta oto le maota I fa to I al manu le o tala e pine fa mawai I tato maftanga de nei aso. O le to fa la o fionga le tai o le vaenga fa o fai. E moli atu I le afe tala. Pa malo pule. Viele tu. Ave ia. Tai tai. La fionga tua fa pele. Io le Itumalo. Ia, ua fa pena foi. Ona fa alo le sunga le patu. Molo vaenga fai lava le fatu tua saboa. I le tua saboa tas. Alo mai. O le fata mali le nei o fo wat. E ona fai atu tape neina. Le afionga ia patu fa ai tu. O le li sa o le matonu. Ia e mori atu le amo sa. O le sua tali sua. O iai le pusa pisupo. Manu palangi tu apa ina ma. Teu fa lei. La pule o to tele. Ia o le tofa nei mo le. Vaenga fa fai tu le tu sa tas. O le to sata otoi. Tap moto I tapu tot. Le o ta lai la so. E pine ai foi le tato maftanga. Ia o bautu atu le vaenga fa pena foi. Ona moli atu I le afe tala. Tai no mau. Ia e fai ngata le van no foi. On fale Vaimauga ma le suia fai pule o le tatou vaenga fa fai. Ia la wa fionga I le fonga fetalai o le maota sa ia pa inga tawai. La wa fionga sunga pali li o ta eu maspau. Pa ia la le ia sa maria to. Ko watu fa lo moe. Tolu se lau tala. Ia, o le fionga le tau tupe po le tau pou ole. O le tatou vaenga fa fai, fionga ia pola. Lua se lau tala. Ia, o le fa alo nei le fionga le matua ia to fai ono langi sa le patu mo le Itumalo. Mo le vaenga fa fai. Tasi le afe tala. Mai tatu ainga o fatu tu le tua sa mo tas. Dai le fa alo. Ia e pe ona fai lo atu le taimi o sola. E iai fai a me alo ia. O le alofa nei mai a seve ruta to fai ono mo anapu seve tei fui ma ono. O le sui fa o sa fata numero tasi tolu se la tala. Mai. Mo tamaleta tai Mang Jensen sui le Vaimauga lua tawala mai ya tuila epa tolu mai pea fa fetai sua o le USA o LA tasi le afe tala.
Tai lao. Mai alofa mo tamale ta Jensen, Taimeng, sui tau wāle vai maunga lua, o le tama ula lei, ta wala mai a Michael and Bertha Schuster, o Wellington e New Zealand, tolu se lau tala. Me alofa mo le sui whaolioli, o Salenga, Numertas. a fionga ia tina fono David Hunter, a mai a Michael Schuster, Wellington, tolu se lau tala. Mo fata Ryan, sui whaolioli o sanganga le lua, ta wala mai a Michael, Bertha o Wellington, fa se lau tala. Sunga Yese Wele ma le wharetua, mai a Anthony and Loretta Asijang, alo mua mai whatasi I me le pone Australia. Ya, me alofa le suwaka. Sunga le whaiwhi au semi kueva, ma le wharetua, mai a Anthony, Loretta Asijang, mai me le pone Australia. Avia ese sunga le whake. Ia, le afionga I sui whaalioli, ngea tamale Taimeng Jensen, mai a Anthony ma Loretta Asijang, o alo mua vai whatasi, lo afio malala I me le pone Australia. Whaafitai le nei sui whaolioli. Langa mai tūngalu ese o le paneta I ana me alofa. Fusi whau o le malo ona o lona mata lei malona anga li lei. A fionga vau tongo Rodney Jang tamasese, sui whaolioli a lei pata I tupa I lalo, o lo uso o loo mau paolo I le tene o le ele. Mai a Anthony ma Loretta Asijang I Melbourne. Tai, pati mai tatu ainga. Le fionga ia niu le vaea Tyrell, si o tuangane o loo lango ma losi le tatou vaenga wha upwhai, mai a Anthony ma Loretta Asijang mai Melbourne. Tai. Mo tele iai Christian Ausange, from Lauto, Minister, musika. Musika ma Filomena family, sui o sa matau ma fale latai. E lima se lau tala le bealofa. Ai. Mori mai, tele iai. Ia, o le mea alofa nei mai alo ma whanaua. Tele iai Christian Ausange, o Hana Ausange, Davina Ausange, Siana Ausange, sui o samatau ma whalatai, lima se lau tala. Tai lava. Ia me alofa nei mo fiu whaoletane, poni whaasio vasa, palauli numera lua. Alofa anga Bishop whaofonu tasi, ma le whaletua o whaofonu lili asiata, aviata o vaiala. I me alofa nei e lima se lau tala. Fiu whaoletane iona pao palauli numera lua, alofa anga Bishop whaofonu tasi ma whaletua,
Whaofonu lili aviata o Vaiala. Lima se lau tala. Tai le manatui. Tatu sui paolion. Ia o me alofa nei mo te o matavui paunga Vaimaunga mua. No whaanga Bishop Tuto Atasi ma whaofonu lili aviata o Vaiala. Lua se lau tala. Tai. Ia me alofa nei mo vui I inga sione I inga fasale le anga numero 5 alofa anga ma ia Bishop Tuto Atasi ma whaofonu lili aviata e lua se lau tala. Mo tanu vasa ana seata alelio faipule a ana numero 3 mai a uli ma fali tolu sa mania o vai vasetai 5 se lau tala. Tai. Ya, nawa moli atu. Ya. O le mea alofa nei mo le taitaifono o le vaenga whai al fast mai a inga o tilafono David Hunter I Vaiala e tasi le afe tala. Pati mai tatu ai. O le afionga le fonga fetalai mai le a inga o tilafono David Hunter I Vaiala e 5 se lau tala. Tai le anga lelei, tai le au mafola, tai le amana ia. Ia, o le mea alofa fo le nei mo le sui fonga fetalai, mai le ainga o tilafono David Hunter I Vaiala, 3 se lau tala. O fai mea alofa fo le fionga ia tilafono David Hunter I Vaiala, mo le fast party, le ainga me alofa nei mo le ainga toa tilafono David Hunter I Vaiala mo le fast party lua afe tala. Pati mai tatu ainga. Tai le whaea tilafono. Lava na mamao le lo pito nu olo e tau vama iai. Ale nei lava te osi le tatu ainga le mangfa. Me alofa nei e maunga tangaloa langa Jensen mo tangaloa afa vaisingano numela lua se lau tala. Tai. Me alofa maunga tangaloa langa Jensen mo se umuli fasi se wa muli fasi nganga I maunga lua. Tai le foai. Nganga I maunga lua se lau tala. O le tuatane. Ia, o na alu alu le masamato whaamtalanga. Sa le aula. I wato e holo li mailo sa. E fo ia I tua lau whaamtalanga I le taimi mosola. Ua longo whao tutuila I te whaafonga le maota lea la o tau whaalau iloa. Ua whaafonga maua fo I male manino. Le Itumalo Vaimauga lua I whaanau nau tainga o le whaau o le vaenga whaau whai pe a pale mai. Ia, mātou te le whaia ni polomisi fo ia tulou le upu lea. Ai pe ona tātou tala noa o le tangata e fuafua mawhata tia ana matau a o le atua e whaatau nu. Te talitonu e tātou te amene ma au fatasi o le atua na te whaataunuina tātou fuafuanga uma. O le tatalo, lau e fionga I le taitai, ia o le nawa E sile mai, o le si vaenga le o le miliona le na whaonga, e le Vaimaunga lua. E whau ai le ala ma le mila le o tau sila ati ai. O le ala fo le nana o mātou na nawai, e a mai ira tātou, mafutanga I le aso ina ia sila iai. A mo se si vaenga ia o salo matuiti le whaanofoa.
Ia, te talo i le li i whapena na whatau nu le miti. Ai tātou. Ai. Au le nei tūla. Momoni atu le ngango le whawhitai. Ua whatalunga whatalalo. Ua papa o mātou tumua i rā o tau whaaloalo mawalunga. Whawhitai lo tau apea no whawhitai lo tau amana ia o le Vaimauga lua. Fonga. A o le i fau mai lo sa. Ia o oe. Ma, e tate a inga i savai. Moni le leile saunoanga. O lo tina ma lo tina. E tate a inga. Ia lai fai intala ta a inga. Fonga lafo. Lau telainga. O lo lafo lea. Lau sunga le. Te o loa le. Ai pega no fai atu. Ua. Longo i tino mamatangi le lei ale whaafonganga. Ia. Ua le ai se vai panoa o Samoa le i o ia tau whaatou whalainga. Whaamalo whai whai o le nā whai mau atu. I le wholesanga male malama sunga le tai. Toi lua lava ia Itumalo le i o iai. Ia. Ia, o le mātou talo i whapena na uli masau fuafuanga uma. Whatau nu ele tua. A le lafo le au lau whatalenga. Sa le aula. Tai manong ia manu. E whaai whai lau whainga lau launga. Ai loa lava. E ia. Manui te leina le tupua i whanwhatu. Maota i fio le fionga nei. Manui le maota le fio mai o le fionga le matua. Ia e maise le sunga le whawhenga taulangi. O sui wa ai o le tua. Ia ola ia whapenao na ola maloloina le tunei. Liu foi le vai o sina. I whapenao na maloloina le sunga le tai. Vaenga whaapufai a toi ta liu leuto. I fo lau i langi maa. I whaalau le tua ala lau tau ia. Te le se vi ingo la na fio. So i fua mai manuia le tātou whaatsinga. Pati mai. Ua whamalo le wangana whatalai manong ia manu. Sau se taimi o na anga i atu leo so mātou leo. Ai lele ia lo mātou tamua atu i se mea alofa whatau wa. Ia aua fo ilo tātou i Itumalo atoa. Ono le whamai wa ta ua o le whamai o pōna iwi. Ia o lea ua maa au iailo tātou aingo le whatua tua i le tua sa mo tasi. Ua iai ia tātou tainamu mātango fie le ofi ai le lua sipulu tutonu. Ia whaatasi ai mawhanga e tape ina ai le namu. Ia whaatasi ai fo i maisi vaenga e tutuli e se ai namu. Ina ia aua nei whaatama ia ni alo lo whaafai lele i tutonu o le Vaimauga lua. Mo le tausi la fia, i le whaamai o le misela, e sili atu le tele o alo ma whanau o le Vaimauga. Na mali liu i lea wha moe moe, mai na o le mātou tuwha a mata mai laulii, ma wha solo atu lava i o mai tōpito nuu nei maa nga i atu ai lava. I lea fo i wha moe moe, wa e ele pina ngalo i lea fionga i le tai fono ma le tātou a inga o le wha tutua, le tua sa mou tasi. Awane to i wha mau ina se ola. Ma fu angana, manong ia manu, ia e tainane le pa ia ma le mamalu o le tātou i Itumalo. Lea wa fo i atu, ia nai vaenga ia e avangali mai ia le fionga ia tama le tai a matai na ia faia le auala o le mati nei o le whaamai pōna iwi tanki fever ina ia manuia ma maloloina o tātou ainga e iailo mātou talitonunga manong ia manu a mātou mai tau i whaato ia le manu ona mātou manatua le pola wataa a o le pai wa pa o wa iai le samonga o ia ona le samonga ta lofa o le tali e tu fai ono wa pena i tua o tai o ia lo tau no o fono ti wa tatanu au wa fale ata o le wa tasi mātou ia wato le foa malon tua fine o samala ulu ai fa petai i lo tau anau le tau anau na liliu wale to fa le tupu wane
E matua ma tautia tala ave lo malosi. E le ai se o si lo osa o le malosi fale Vaimauga. E te se fili. Ma o le nei afi o le langono le tai fono me nei ainga. E ao lava na tatou whaasanga. A oti ai peia. O le oti au ola. A leo ua vangana lau fitalai ngai whai ma fonga tau moli o tala sālea. Ai maise le afionga le matua ia te whai ono. Au se tapua inga fo ia asi ma patu. A leo ua tatala le tonga tupu o le tau vela o le umu ia ti, o le umu ti tā ua. Ina ia mawhai ona wha manuia ai, ma wha pale ai le fionga le tai fono. E le whai ngofia na tala tonga ia. Tātou te malama le lei I aunga mafu anga o ia tonga. Ai whaawetai lau whaeea, lau whaatamali, I lau whaatupu, a wai tupu ia le fionga le matua ia te whai ono. Whaawetai fo I whonga mua, whaamalo le fola malama inu wa sufi ava, se ne lava le fionga le tai fono me nei a inga, I lau whaeea mawalunga. A le wau tini, whaataua I sea, tini o le tupu. Ma lo lava le fonga, ma lo le fola, ma lo le fa maupopo, ma lo le fa manino so se tala tu, ia e maise o tātou ngafa whasauai, man tātou ngafa whasotai. Na ia leo se tala sa le aula, o leo vangana whitalai, ia le whitalainga, ia manongi a manu, I oe, o hai ea la te toi la unga iai, o ana le tina o manongi a manu, o lona tina ia lo matua whaasu, o whaalu. O tama wha alu lu mepa. E uso lu mepa ma ana. Ioe. Ana wha whailele atua au ifo ngā vai. Lale lala tai mai sio uso matua la ia whale paunga. Sa e whawhanga matau si taimi o le vai e tau wha. Se I maua se awa no te poto ai. A leo au tu watu I lumo le tātou no. O le mafua angale nā. O ai lala utoi la unga iai. Iana wha pēr leo se mātou wha amtalanga. O au whaalolonga ua tau masuasua ma ua pale ai le fionga le tai fono e tai nane wa tongi whaamtai e whamunianga I le nofo a luma I so se tua inga tūlanga o lo iai lo tātua inga ma ua o lau whaasoa I sui whaalioli sa sae masisifo se ia o mai lava I so se tangata I tutono nei a inga whaamalo pule whaamalo le amana ia lau fionga te whai ono le matua whaafetai le whaatanga ino I mātou yo ele saa ai mai se fale fatu nei fa perle o le atau ma fai atu ia lo tatou ainga ia wa foi ia lo touanga le lei mo le touanga alofa o le wata pena ina el tai fono ma le ainga le fatu tu le tua sa mo watasi ia lau fa tamali e afeta la o lau to fa e afeta la o lau mea lofa e tolu afe, o le Itumalo atoa le 5 afe le la momoli atu. O wale Itumalo Vaimauga numero 2. Whawhetai whonga mua, le lava na e siva le amatanga e ina ia whaali mai a I mātou lo mātou tāua. O leo a moli atu le 5 se lau tā la walau sufiava. Ua tapena ina fo'i le ainga o whaatutue le tua sa mo tasi se mea alofa mo le ainga o tila fono hanta le ana na lato fisoso ani mai e afe ta la. O le mea alofa lea mai a tila fono David Hunter mo le afionga le matua ia te whai ono 5 se lau ta la. Mai a tila fono David Hunter's lava, mo le afionga ia pātū e tolu se lau tā la. Le fo iwa ma au tila fono David Hunter, mo le sosoani I lau fitalainga manongi a manu, e se lau tā la Amerika.
O le mea alofa lea mai a Pastor Leota, Kaisala, Malofa, mo la uli ma le faletua e 5 se lau tālā. Le foi ua foa ai mai Reverend Leota, ia ma Kaisala, mai Sydney, Australia, mo le afionga i le tātou sui whaolioli, tama le tātai Man Jensen, le 5 se lau tālā. Le foi ua maau le afionga ia Leota Tusi, ia Makaisala Lofa, mai Sydney, Australia, mo le tofa ia Fiu Bonifacio Vasa, 2 se lau tālā. Mo le fonga fetalai, 2 se lau tālā. Mo Mulipola, Ana Rosa, Ale Molioo, 2 se lau tālā. O lo faanga mo le tamā matua ia mua vai whaatasi whaleata asi. O lo faanga mai le afionga ia Vaotongo Rodney Jang Tamasese o ia o tau wā mai a le ipata i tūpai lalo o iai le mea lofa e se tala pe ia e awhena i tonu. Ia na waluatu le mea lofa. Ia, lau whetalainga manongi a manu, leo wa tāpena ina fo ilo tātou a inga lau lafo. Ai, e la ngona lava le whaanga e tio, le whina ngalo, o le fionga i le tai fono, ia e maise lo tātou a inga nei. E o fo ia te au, e le whaanga lo ina a fia i siona vao, sa tō soaswani ina a puti ia maua se ola. E ola mau au nei mo Samoa. O lo lafo lea e awhe tālā. O lea fo'i ua sosoani atu i lo tātou a inga manongi a manu. E awhe tālā a watu ia waa o salu. A walo tātou a inga e awhe tālā. Ia, whātai leo sa mātou leo. O leo ua whaatili foe mo le hae. Ma ua whaatai ai le tua o ua sina le ngalu wa i te foe whanua lalo. Ma ua tau mai lo tātou wha moe moe i le whai unga o le nei foe i tū la. O lea le whaangaloina i le nei malai. Lea le whaangaloina foe i saunoanga ma tūleinga. Ai tai nane whetalainga ma malu na saunoa iai. E tusa ai ma le tātou vahata puia. Pea leo se mātou tala. Iai lava le taimi e nau tā ai masu isu iai tau au poto le tau tai e sela na atu yama. Le ase tau whaafonga o le tau tamali i se tala ma se mātou leo. Mo moli ia i fisanga e whai mo la tau li sami ina ia whaangalo atu ai so mātou se. Ai manongi a manu, whonga mua, ia tainane fo i le matua, ia tu whai ono asim pātua tainane le tala sā lea i whaafengai ngā taulangi. O a tō pule lea, o lea mātou wō mau whamnianga. Whamnuia le tua, maua ia tu mau lau launga, awane ngau sia lau tō tō. Whaateleina, ia pōna o lau fue, a wale leo ina le tala lea manong ia manu. Ai tai nane le tato i tū malo a toa, vai maunga numero 2, pa lota mo tamaleta. Manuia o le tato asu. Ia, e pea o na maadi e lau talenga sa le aula. Oi e atato e launga iai. Le ua whaafonga le maota lea i sunga i whaafengainga. Fionga le tua. Ia maise le fionga le tai ma lau to vai nga wha upwhai. Tato tu ilu mo le tua le ala lo to e tu lai. E moli atu le whaafetai tele mo lo to whainga mea lofa. Ai maise lo to amana ia. O le vai maunga lua. O to wafe mai ai mo tātou whesila whai. O tātou whesila whai i lumanu. Ai le o tua le nuu. O tātou whetai hae foi i mga ala o sanga mai. Ai le o le afu le tai. Tātou talo le tua. Tā whapena na whai peo na e
whamatafi te tatou aso. Manuia mai aso, manuia le tatou aso. E manatou le lausunga le whawhengainga, pe ono tatou amata i le atua. Ia, tatou whapena foi ono tatou foi i le atua. E whaamae ai le tatou aso, i ono tatou lulu lima le mau tatou whātou wha. Le atua mamana. Si la lo fama ilena o samo ama fama luma lo mana mana olo mana esa saunga lemu wa ile malo sa mo afa mama luma ia Ho e whaafafonga le atua i o mātou manatu malangona. Ho e whaafafonga i na foile anava tau. Hua fola sia. Ho le a mātou whaase e tāpuai. Ula le muli la. A o whea ngai ma lo whaiva le taitai. Sui wha o lioli. Mo le whai ngā filifilinga le atu nuu. Ho le a mātou tu ile muli papanga. A o alo ile lātou whaatama soali inga. Ua mātou te tālo lea li ie. Ia o whaatasi pēa ma lou fina ngalo. Mea uma lava mātou te whaia. Ia whaatino lava e tusa o lou fina ngalo alofa. Ia tele aise vi inga o laua fio tamā. Whamanuia lo lātou ta ape atu, o toe sāu niu ninga o totoe. Ia whamanuia la ua fio, whamanuia foi le sui whaolioli, o le nei tū mālo. Ia whamanuia I tau mawhainga uma. I lātou uma foi. O le a iai le nei sāva linga ma le whainga filfilinga. Ia iai whaatasi mamanuia, ma le toa file mua la ua fio lea li ie. Wa mātou te tālo, lo lātou mā au ma le milo milo sia. O mea ua wha ma'u ma'u lo lātou ta mau a inga ua wha soa mai. Lea li ie o la ua fio e pule pule te tele e o manuia e le uma. Tō wha ua ma wha manuia I lātou uma lava. Wa alo lofa ma wha soa mai mo I mātou. A o le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tamā. Le alofa silisili esio Yesu kariso le lima le whaola. Le maafutanga le mo tusia malawa fio ngā ngapaia. Tuli tuli loa ai le ainga whātua tua. I le atua sā moa watasi. Tuli tuli loa ai le au fia umanei masi o mātou tū mālo. Lau whānau I le lalolangi. Nei, māso umai o I le whāvavau lava. Amen. Tu mau le fa moe moe ya Yesu